nae hawnuf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni arlawr. Iqnan haiq gar yaerdawq kawqnymr ghaq dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu laer tiqkawv lof-aer shartaf nya mae laer ghawqni, kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Iqnan nar, Miqyaer nae aqdui ha aryamq yuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqjawr navluf arlawr haiq gar lar-aer pawpav pawnae cantae tae hawnaeq laf iqnymr navluf-eu guiqlanq huiqma. Tersar, yawkhav nya nyir saq ma-awr meuq nar tersar maqgaq lar nya de laer yawqjawr navluf bof khawf naeqlaf khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Hawr nae iqnan khawfni aqyuif aqnyir deuq hawngae arlawr tersar aqjox lawr maqsiq, tiqpov aerkhof naeqlaf yawq laer par nuinoeq tsoeq khawf ngeur ma arlawr. Mirnae nar bisiq bi ngaq tiqkawv jav ngar siq aqyuif aqnyir deuq arlawr aqkar jan-anr arlawr, วันที่ 12, 13, 14 arlawr, aqda-euq yawbui jav mae. Oe-awq laer kurcawq ma yaerdawq kawqnymr-anr janr mae arlawr. Aqgar aqda yawbui nae tafler-awr nae video pyaeq dav taq-eu khawf jav mae arlawr. Teumirnae sharcav naeqlaf-awr nae kurcawq-awr nae oe-awq laer Kalizaq mur maqaer aqda aer nga laer aqda, aqda deuq taef-aer maqngeur zaqguq deuq khawf oe nya mae arlawr. Teumirnae aqda yawbui ardeuv bi daq maqaer guiqlanq shar caw naeq iqnymr navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Aqkar jan-anr aqda yawbui-anr khawfni mawrjoer ma laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma. Aqgar iqnan tsarca tiq gar maqle-anr siq khoer ngar guiqlanq nymr nymr laer tiqpov shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq iqnan muiq arnan lafkhoer ngamaf, Miqyaer-or, laqkhaq caertavni haeq uiqlar-awr nae nawq-anr tsar jaceuq-eu, nawq yaerbof yaerdawq narhaq laer nuima danlar taq nae lavtaq jawr-eu aqyuif nymr aqnav khoertav maqaer, irkanr paw nae jawr nae haw laer danlar taq aqyuif nymr aqnav khoertav maqaer, shawrsaq nawr gar mr nae siq. Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr tsar jaceuq ngae maqaer, nawq yaerbof yaerdawq narhaq ngae maqaer, lavshuq saqlar-eu jeq lavbanq lavmuiq lar-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqcaev ma. Iqnan sheuqghae deuq maqaer, carcaw deuq maqaer, tsaf keuv kar yawqjeq nav-euq hawr-eu Miqyaer-or, haeq iqnan aqda saqlor maqaer nawq lafkhoer anaeq ma. Haeq gar larkeuv taq yawqnan daefzir maqaer, irkanr paw nae jawr nae haw-eu aqyuif nymr aqnav daefzir maqaer, Miqyaer-or, nawr yawqha nav nuima nawr gar mr nae yawshawr saqlar ghovshiq ghovshaw nyani nawr panmaeq naeq-awr gar mr mae laer jan ma. Iqnan aryaq heu danqbae gharcae arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq shar-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu saqlaq mani ni-anr guiqlanq huiqma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Yawqha navluf gawqyawf tiqpov yawf naeqlaf sher. Yawqha navluf gawqyawf tiqpov yawf naeqlaf sher nar tiq ghaq tirghaq aqlaf caf ma laer aernaeq sher aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ba lafnyir pawnae lar-euq jir ghawqmya ghaq jawr nga arlawr. Hageuf ma de tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq-eu aryamq bipyeuf kar-eu. Zawr muiq-eu nymrshawq aryamq lafkhoer arlawr. Or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma arlawr. Muiqdui dui-eu arnan aryamq, shawr duidui-eu arnan aryamq lafkhoer aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi jawrlar-awr, laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr jaceuq dav ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aqduimaf dawqcar tiqbymr car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lar-awr nae tiqjeq sar jeq mr davle kar-eu ma-iq. Lafkhawr taev taev de, garnyae nyae nya nar nyae-awq-ar de. Iqbaxzaq yawkawr-eu lar, aqjeq ghae nawr shir mawrnya. Nawq-anr bae-eu yawsanr ghaq, heulof ghae narhaq luf mae. Iqbaxzaq yawkawr-eu lar, kakhof ghaq kurluf-eu mae. Dawq saqlaq daeqlaf nyani, yawqnan ghaqduq kamq shir mae. Sanqpaq nawq ghaqduq kamq khawf, yawqha nawq maqhageuf lof. Aqyawf-anr nawr byaerdzae nga. Iqbax lafkhoer nawr yashir, iqbaxzaq yawkawr-eu lar, yawshawr saqlaq kurluf mae. Yawq-euq guiqlanq hageuf ni, nawq-anr murmur-aer dzawr mae. Iqbaxzaq yawkawr-eu lar, aqjeq ghae nawr shir mawrnya. Nawq-anr bae-eu yawsanr ghaq, heulof-aer narhaq luf mae. Iqbaxzaq yawkawr-eu lar, kakhof ghaq kurluf-eu mae. Nawq saqlaq daeqlaf nyani, yawqnan ghaqduq kamq shir mae. Yawqnan ghaqduq kamq shir mae. Yawqnan ghaqduq kamq shir mae. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq kamq shir mae. Aqmeq. Iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi jawrlar-euq ma. Arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali aqdui gharduq kamq shir-euq baqda mirnae, aqnymr nuima tsof ngae ni tiqkhaeq bijawr mawf mir-a. Arlawq, yaerbof Maqtaeq deuvma 23 deuvyaq 39 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oeluf-eu ghaq-aq, guiqlanq huiqluf-ur laer. Aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerbof heudeuq guiqlanq kar-eu tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oeluf-eu ghaq-aq, guiqlanq huiqluf-ur. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq hawluf ngae mr-anr nae, khanqsaer-eu Sanqpaq oe ngae, mqmir lurlar mae, mqmir lurlar mae. Ngaq hawluf ngae iqbax-anr, aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr-awr, shar jaceuq, shar jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq hawluf ngae heuzir-anr, jan-eu tsawrhaq deuq tuvlar-awr, daefzir lawrnae, daefzir lawrnae. Ngaq hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq paw jeuqdov nae, Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr sharpov. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngar nuima lavtaq-awr lavshawr lar. Ngar myavnuiv paw haw zaqtaq jaer-awr bimawr lar. Nawr gaqnya lof-aer ngar khawf bi gaqnya lar. Ngar nawq-euq nuima tiqhaw nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar micav khoertav khardaef-eu keuvni maqshir tiqtiq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr bur. Ngaq ha maf nawq-anr bae jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr ngamaf-euq daefzir khoertav Miqyaer-or, nawr iqnan keuvni zawqzif nyani gharduq, nawr ngamaf-eu daefzir baenae nawr sheuqkeuv naeqlaf-awr nae, muiq-eu garma nawr sheuqbyaq naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeqgar dzawr-eu aqyawf ghaq yawf daefzir Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr bae jaceuq-eu heu Miqyaer-or haeq, ngamaf jaceuq-eu baqda mirnae nawr huiq-awr manr-eu maqngeur-a Miqyaer-a. Nawr huiq-awr nawr manrluf-eu baqda mirnae ngaq ha maf nawq-anr jaceuq jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq bur ngaq ha maf noeqkeuv mya. Hawqhawr Kalizaq armur Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, hawqhawr Kalizaq armur baenae sheuqghae luf saqlaq saqlaq ma daefzir maeq-aer heunav miqsher. Miqyaer-or, hawqhawr Kalizaq armur bae heunav miqsher sheuqghanr sheuqbymr nya saqlaq saqma pyeuf nyani gharduq khawfni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Hawr nae Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq maqsiq. Hawqhawr Kalizaq armur nae arpyar daqtaq-eu heudeuq Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer bae anaeq ma. Miqyaer-or, haeq hawqdzaq dzaqnymr yawshuif tsov nya-eu taef maqngeurni, Miqyaer-or, uqduq tanqnymr povka janrnya-awr, ghoeqtiq khawfni heunav miqsher janrhuiq nya-awr janrdiq nya-awr nae Miqyaer-or, haeq yarkmr khawfni mrnya ni, Miqyaer-or, yawqha nae arpyar daqtaq ardeuv ardiv heu, aqyawf ha nae arpyar daqtaq navmaqsher huiq-eu manrnya ni Miqyaer-or, nawr aqyawf ha baenae nawr bipyeuf ler nyani nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqyawf-aq Kalizaq armur heudeuq janr pyeuf nyani gharduq pyur loq-a laq, ghaq loq-a laq, Miqyaer-or, nawr bifnaeq siq, nawr cawba naeq siq. Nawr aqyawf ha maf Kalizaq armur maqaer, saqlaq saqlaq ma maf-eu daefzir maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr mae laer ghae nuinoeq hmq-anr nae aqyawf ha candav lef nya, mrdav lef nya, shardav lef nyani gharduq khawfni, hawqhawr Kalizaq armur baenae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aqdui aqdui-eu Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer bae anaeq ma laer sardawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Ngaq-euq Aqda nae ngaq yawzaq naeqlaf, uvlanr laf-awq, bawqhuiq-eu nawq-aq lafnaeq, uqjeq jalaer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae, yawzeu bawr nae yar ngaq ghoe ma. Nuima saqlaq-awr nar-awq, Yeqsur Kali-eu lafkhoer ciqcurni, Miqyaer jan-eu shar mae. Uqjeq jalaer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae, yawzeu bawr nae yar ngaq ghoe ma. Laqkhaq caer-eu jeq, ghaqmyanr cawba luf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr nae noeqmr-eu jeq-anr lavbyov, uqjeq jalaer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae, yawzeu bawr nae yar ngaq ghoe ma. Uqjeq jalaer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer yawzeu baw naeq ya nga. Ghoelar, yawzeu baw naeq ya nga. Ghoelar, yawzeu baw naeq ya nga. Ghoelar. Ghawqshaq gaqnya ngamaf taf Sanqpaq Miqyaer-eu, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq ma Miqyaer-aer, aqyawf nawr yawf ngamaf ya ir lar ya ur ngar shar lafkhoer, yawqjawr navluf Miqyaer nawr ngamaf naeq-aer dawqbae tseq ni jawr naeqlaf-awr nae, Miqyaer-aer ngamaf daefzir lafkhoer aqgeu jeq parya keuvle-awr nae aqgeu jeq nae parya tanqpuq law maqkaq, ngamaf nae nawr aqmyanluf jawr nae, nawr aqyawf nawr yawf yawmuiq-aer dzeur nya ni gharduq nawr ghaq biflanq naeqlaf luf-eu mirnae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr noeqmuiq ma. Miqyaer-or, lodur nae aqnyir sawq khawf ni ngamaf nawq maeqshi nawq-eu bae ya jaceuq lar lafkhoer Miqyaer-aer Vietnam mirkhanq-eu Miqyaer nawq laf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae noeqmuiq-awr nae nuima keuv lafkhoer laqkhaq caer tavni nawq-eu bae bifbof danqghof paw artiq gor lar nyani mae-aer, Miqyaer nawr bae miqdaq-eu tsawrhaq myaq lar nyani mae, nawr dawq ngaeqghae naeqlawr. Khoerlof durni Miqyaer-aq Vietnam mirkhanq lafkhoer dawqdae gar mawr-ir-eu lafkhoer maqaer, tsawrhaq khaerdov ghae-awr nae daefzir taf-awr nae Miqyaer nawq-eu gar mr-eu zaqdeuq dovlar nyani mae-aer, Miqyaer nawr ghawqshaq gaq lafkhoer nawr dawq ngaeqghae-awr nae guiqlanq bifnaeq lawr laer Vietnam mirkhanq-anr dov Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Yawqjeq navluf bae-eu ghaq, li-eu maqbaw-ir daef-eu Aqda, baoq huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae, Zaqyo Yeqsur tsaevler-awr nae, Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq jaqma Aqda Miqyaer, ngaq jaqma Zaqyo Yeqsur, ngaq jaqma Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par-awq nae lavjae-anr ngaq jaqma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu shawr byan ngaq jaqma. Yaqkaq dav-eu ghaq pyeuf khawf, ngaq-euq gharduq shirdan nae iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawzanq lafkhoer ur-ir-eu khawf, nawqpaq ghofdaef lar-awq nae, yawqgov dzoeqluf-eu mae. Ngaq jaqma Aqda Miqyaer, ngaq jaqma Zaqyo Yeqsur, ngaq jaqma Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par-awq nae lavjae-anr ngaq jaqma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu shawr byan ngaq jaqma. Gar nawq-anr jaqma, nawr kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Gar jaqma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Gar nawq-anr jaqma, gar nawq-anr jaqma, nawr kamq siq-awr ghofdaef lar-eu mae. Gar jaqma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngaq jaqma Aqda Miqyaer, ngaq jaqma Zaqyo Yeqsur, ngaq jaqma Yawshawr Saflar, smr tiq Miqyaer pyeuf mae. Par-awq nae lavjae-anr ngaq jaqma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu shawr byan ngaq jaqma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu shawr byan ngaq jaqma. Jan ma, Miqyaer-or, jan ma, jan ma, jan ma, jan ma. Jan ma, Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma. Smrtiq Miqyaer-anr ngar jan ma. Par ghofdaef lar-eu gar ngar jan ma. Ngamaf-anr kakhof le-eu ghaq Yeqsur-anr jan ma, Miqyaer-or, jan ma, jan ma. Ngamaf-anr nawr gaq-eu laer-a, mawr gaq-eu laer-a, nawq-eu gaq-eu jeq muiq-eu laer-a, yawzanr lafkhoer ur-ir-awr nae, shir-eu jeq-anr nae ngamaf-anr bibuq-ir ni gharduq, Miqyaer-or, nawr ngamaf-eu gharduq kamq shir naeq ler-eu, mawr-eu gaq-eu jeq myaq-eu laer-a, mawf-eu maeqshi ngamaf jawrluf ma, Miqyaer-or, ngamaf jan ma, ngamaf jan ma. Nawr pyeuf-eu jeq dawqtawvluf-anr ngamaf jan-awr nae nawq-anr taef-aer ngamaf uqduq tanq ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan khawf tiqnan nawr daefluf-eu jeq ngamaf-anr byaqmawr naeqlaf-eu, iqnan khawf tiqnan nawr gaq-eu jeq ngamaf-anr bisiq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq zawr meuq iqnan aryamq lafkhoer Yawshawr Saflar ngamaf-anr caerjawr nae sheuqghae le naeqlaf-awq. Ngamaf ya narhaq-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq maqaer, ngamaf yamr yashar-eu yawqjeq navluf-eu khoertav, Yawshawr Saflar-or, nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr panmawr naeq-eu aryamq bipyeuf lawr. Iqnan aryamq nawq-a lar-anr anaeq ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Yawqha navluf nuirka nya mae arlawq. Heugar nae nar tiqjeq saq-aer tiqjeq aqduimaf mr dav shar davlef ma de arlawq. Iqnan ardeuv artiv heulof-aer jav nga arlawq. Sarkir kamq-eu nyiq ghaq arlawq, yaerbof dzawza tiq ghaq, sanqbof dzawza tiq ghaq hawr nae dawqcar damq-eu pyurdamq taf-eu nar pyurdamq gharduq guiqlanq shar-eu laer jav nga arlawq. Sarkir kamq-eu ardanq bae ghaq-anr bae aryamq bif ma arlawq. Aqyawf khawf ni-a garjawr nae dzawluf-eu yaerbof dzawzaq pyeuf-eu mae. Lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Yawqha navluf, yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar khawf ni gaqjoq-aer kur-awr arjeq arca nar teu muiq guq ma. Ngar iqnan sarkir kamq-a nar Miqyaer ngaq daefzir lafkhoer nae yawqha navluf bosav naeqlaf luf-eu garkawv nae sarkir kamq lar ma. Tsawrhaq yaq laer ngeur nar, yawqha mawrdo yawqha aqjeq narlar gawrlar laer maqsiq nya ma dur. Khmq-awq maqkhmq nya luf durni, ngaq daefzir nar khawf ni dzeurlaf ngae, aqgar jawrshar maqdov-aer ghawqmya jeq pyeuflar hawr mae lawq mirnae. Aerkhawf ni maqmyanr kaq-aer tiqpov pyeuflar lawq mirnae. Aerkhawf teungae yaq-anr nar, ghaq baqlar myanr dur tsawrhaq yaq jawrshar maqdov ngae tiqjawr yawqha irkanr noeqmawr laf lor har ngeur jeq tov-aer heu ngae yaq-anr beuv-anr laf myanr nae aqduimaf nuinoeq lafkhoer. Mirnae ngar khawf ni yawqha jawrduq jawryar-awr byaer-awr nae gar bae yaerbof dzawle-eu tiq ghaq pyeuf mirnae, ghawqmya pov tov-aer pyaqlar narlar gawrlar ngae tiqjawr ghawqmya pov irkanr noeqmawr lor ghaq baq lor ghawqmya dzerdzaq pyeuflar nya mya mirnae. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr jawr nae cawba naeqlaf mya laer siq-a mya tiqdzerdzaq nar ngar yajawr jawrduq-eu tsawrhaq-anr bae tsawrhaq yaq-anr ghoe-awr nae tsawrhaq yaq nae gar jawr tsawrhaq nae ngaq-anr ngaeqghae hawteq bosav naeqlaf mir-aer teukhawf ni tiqdzerdzaq nar Miqyaer jawr mirnae, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf luf mya laer siq-a mya. Jaceuq deuvma 23 deuv yaq 1-aer tsaq-aer, Yaghoe Miqyaer ngaq-anr yawr bof lof-aer bosav luf mae, ngar tiqjeq maqnymr gar nae ghaq yalar mya. Miqyaer-aq, jawr nga laer mawrdo maqbi mawrlar khawf ni aqyawf tsawrhaq yaq-anr ghoe-awr nae maqaer, baoq-anr ghoe-awr nae maqaer, aqdui bae cawba hawsav naeqluf nga laer tov-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Gar ngamaf naeq-aer khawf ni yaerbof tiqkawv dzawlar-awr laer kurcawq ma lawq. Guiqlanq ma. Aqyawf nar ngae aryamq-anr arlawq gar Miqyaer tsawrhaq-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr bosav naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr huiqma laer khoflar-eu jeq pyeuf nga arlawq. Ghawqmya pov aqduimaf narlar gawrlar ngae, yawqha-eu pu yawqha-eu meuq maqngeur gar par jawrle nar ngar dzaeq ghawqshar shaq-aer par ghae mae lawq. Arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymq nar sanqbof dzawzaq aqli saef-anr di gar aryamq bif ma arlawq. Yawjir lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Ma ngaq sheuqmae nar saef-anr di kur ma, arjeq arshaq nar ghoe mae ma. Ngar iqnan aqjeq garkawv nae sarkir kaqlar nga aernar, ngar yaerdawq khawqnymr yajawr lar-euq garkawv nae sarkir kaqlar ma. Khoerngae ngar hawher yawf nymr hmq jawr ngae, ngaq-anr iq ngaq mae yaerdawq khawqnymr jawrlar ma laf laer kurlar mae. Ngaq nar maqjawrlar laer aernaeq, nyiq pov aqyawf pov kurlar ngae, ngar nar tsawrhaq ghawqmya myaq gar maqshaq ler maqjoe ler gar guv mir-aer maqjawrlar peuq nya laer aernaeq, nar ngar aqyawf yawnymr nymr laer yur nae guiqlanq sharnya lof-aer shar-aer Aqda Miqyaer-eu laer, ngar yajawr le gar nawq nae laeqhmq taq-euq jawrduq jawryar ngeur mae laf laer aernaeq, ngaq-anr iq bae dzawrler ma laer aernaeq ma. Nar ngar yajawr lar ngae tiqjawr jir guv jeq arshir-anr mir-a. Nar yajawr iq nya-ar guv jeq jir maqpar-anr yawjawr muiqlar-euq gar dur nya. Teumirnae ngar Aqda Miqyaer-euq guiqlanq huiqmawf nya. Ngaq-euq jawrduq jawryar le hmq nae ngar Jarlif tiqdeuq noeqmawr nya. Maqtaeq deuvma 22 deuvyaq 14. Aqjeq mirnae aernar, bikur-eu tsawrhaq yawmyav khawf, sherdov-eu tsawrhaq yawcuiv mae. Ngar nawqha-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsurghaq maqkaq ngaq jeq-aer aqgar ir aqgar dzaw ir laer ghae khawf ni Aqda Miqyaer jawrgar guiqlanq shar-eu laer ma. Guiqlanq shar nar ngar le hmq naeq jeq-aer nawmaf ghawqni le hmq naeq ma. Ma. Guiqlanq huiqma arlawq. Aqgar yajawr le-euq mirnae arlawq, maqjawr le-eu khoer-aq guv guv civ civ-aer ghae mir-a jeq tsawrhaq ghawqmya naeq-aer jawr taf gar arlawq. Aerkhawf yajawr le nar jawrmuiq mir-a laer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer nga lawr. Gar nae nar aqduimaf noeqtsaev nae yurlaf-euq pyur danqtaf-euq aryamq lafkhoer saqlaqma deuq laer aqnyir burlaq laer lar-awr nae Miqyaer-anr tiqbymr car-awr jaceuq lar mae arlawq. Nar pyur danq gharduq nymr saqlaqma deuq guiqlanq shar naeqlaf mae arlawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf dawqcar tiqbymr danqlar ma. Dawqcar bymr nar, ciqshawr laf laer mae. Ngaq-euq nuima nawr ciqshawr laf shawr ghae ni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-euq nuima nawr ciqshawr laf shawr ghae ni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-anr byaerdzae lar, nawq maeqshi bijawr lar, nawq yawshawr saflar ngaq khawf bi lar. Ngaq-euq nuima-anr nawq shir nae ciqshawr lar, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-euq nuima nawr ciqshawr laf shawr ghae ni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-anr tsaq byaerdzae lar, nawq maeqshi bijawr lar, nawq yawshawr saflar ngaq khawf bi lar. Ngaq-euq nuima nawq shir nae ciqshawr lar, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-anr tsaq byaerdzae lar, nawq maeqshi bijawr lar, nawq yawshawr saflar ngaq khawf bi lar. Ngaq-euq nuima nawq shir nae ciqshawr lar, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq, mq hawr mir bae-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, bae-awr nae bosav naeqlaf-awr bibuq ir naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu nawr mae. Miqyaer hae ngaq ha iqnan nawq nae baetaq-awr nae yawdaef yadaef lof yawqghaq navluf nawq-euq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer hae ngaq ha gar jawrluf yawqha nav iqnan pyur daq heu nawq lafkhoer anaeq ma. Iqnan ngaq ha nae yurlaf-euq heu-aq maqmyaq-a. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq ha nawq-anr bae nae laqkhaq tiq caer damq khof ma. Heu-aq guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Sanqpaq Miqyaer hae ngaq ha teumirnae ngaq ha daefzir-anr nae tiqnan sar-aer tiqnan nawq-euq guiqlanq-anr bae noeqmuiq noeqpoeq nyalar-awr nae, Miqyaer hae ngaq ha nawq-anr ngaeq-aer jeq ngaeq-aer guiqlanq huiq khof nyalar myaqlar nyani, pyur daq heudeuq gharduq ngaq ha lafkhoer-anr bae nae anaeq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, aqnymr-anr bae nae ngaq ha bifluf-eu deuq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer nawq-anr bifmyaq lar nyani, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha-euq daefzir-anr bae nae aqmyanluf nawq-euq yawmuiq jeq ngaq ha jeq nan tsanq taeq-awr nae, yawdaef daef gar Miqyaer nawr ngaeqghae dan taeq naeqlaf-awr, mrjaq khawf dawr gar bae nae nawr bawle zale ni khawf guiqlanq bifnaeq laf lawr. Sanqpaq Miqyaer hae ngaq ha pyur daq-eu deuq nawq lafkhoer anaeq le. Nawr nawq-euq mirkhanq gharduq zmq-awr nae, nawq-euq gar gharduq zmq-awr nae, nawq-euq mirkhanq heu huiq-ir manr-ir nya gar keuvni zmq naeqlaf siq lawr. Ngaq ha yawqjeq dzaq-anr navluf nawq-euq guiqlanq-anr bae jaceuq nyalar ni khawf, ngaq ha-anr bae nae khawf ni ngaeq-aer jeq ngaeq-aer par maeqnaeq laf-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar, aqda saqlaq lor aqduimaf-anr yaerbof yaerdawq yur-awr nae ghaq biflar mae arlawq. Lafkhawf taef-awr nae aqda saqlaq lor-anr hageuf kar-eu. Haleluya. Laf khoerjeq iqnan aqdui yaerdawq khawqnymr dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu arnan laer taqdov taqle arlawq. Yawqjawr navluf lof maqjan arlawq. Khoerjeq lawr, nymr tiqghaq navnav iqbax partaq nya ma. Hawq maqbi dzaq naeqlaf laer lawr. Hawcav cav taq-eu jav mae de. ข้าวต้มบริสุทธิ์ laer kur-a laf jur arlawq. De khoerjeq laer iqnan maqdir-aq hawq maqdzaq ni dzardzaq sheuq ma laer noeqtsaev taq armyav ghaq jawrle laf maqdir sher. Yawmyaq nga-iq, yawmyaq nga-iq. Tiqnan nan ga de, tiqnan nan ga de, tiqnan nan ga de aqlaf maqdir sher, tiqnan nan ga ni deuq. Maeqsaef shir-iq maqngeur ya laq? Maqngeur, 12 laf arcuiv dzaeq-ir nar maeqsaef shir-iq mir-a laer aer-eu deuq jawr-a jeq le arlawq. Nar tiqnan nan ga ni par dzanq nar mar dzaeq maqshir, shir ler maqngeur ya laq? Maqshir-a arlawq. Khoerjeq tiqnan taef-aer maqngeur, aqcawq 2 nan 3 nan 10 nan khawf, Yeqsur khawf 40 nan, Yeqsur taef-aer maqngeur, Morseq khawf nae Miqyaer aer zmq-eu tsawrhaq iqnan khawf, heulof dzanq-eu deuq jawr mae de maqshir-a maqshir-a. Aerkhawf ircuf aqdawr, ircuf aqdawr de, ircuf ghawqmyani dawr-awr nae mawrdo bitsiq shawr lawr khoerjeq dzardzaq sheuq-eu heu-aq, mawrdo khawf muiq-a de, nuima-anr khawf muiq-a, saflar-anr khawf muiq-a de. Mawrdo-anr uqmav manr, uqmav manr khoer nawq uqmav maqngeur-a khoer naef ngoer-eu ghae-a khoer. Uqmav manrlar nar naef-aer ngoer-awq laer bi aernaeq-awq. Ghaqler taef mirnae, de khoerjeq yawmuiq taqjanr geuf, yawmuiq maqjanr geuf-aer sher. ไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคด Aernaeq nya khoerjeq, nawr maqdzanq coer nar dzanqle laer taqmyawf gardanr maqtsoeq-a. Nawq nae tiqbyawr aerma khardzanq khoer khawf nyiq yawf ngaeq par pyeuf-ir gar par dur nga lawr. De teumirnae, de maqghaqler nar shirler mir-a laer maqngeur nar iqbax taq-eu jeq dovlar, nuima maqsar-eu jeq dovlar nar, dzaq-ir nya taef-a. Khoerjeq lawr, aerkhawf iqnan beu maqkuir ni yadzaq nga lawr. De teumirnae, narlaeq khoerjeq nyiq byawr dzanqle laer noeqtaq deuq jawr ma. Nyiq byawr taef-aer, nyiq byawr taef-aer, nyiq byawr taef-aer. Tiq byawr taef-aer dzanqle laer noeqtaq deuq jawr ma. Ghoer uqshoe aqlaf maqbaf-eu deuq lawr nae, yawqbyawr navluf dzaq laer ma laq? Dzaq-awq dzaq-awq. Iqbax taq-eu jeq dovlar nar, de aerkhawf ni-eu ghaq bif mawf nya. De khoerjeq yawqha ghaqler-eu navni tiq byawr nae danqbae-awr nae nyiq byawr dzanqle laq, smq byawr dzanqle laq, tiqnan nan gani lawr. Aqde nar tiqghaq nav nav smq byawr dzanq ma. Aerkhawf ni, khoergar laf hawqdzaq dzaq yamq aryamq jir nar, kov laf-anr keuvni maqdzaq laer, kov laf aqtiq nav tiq nmr dzaq-ir ma laer aer deuq jir paq jawr-a. Khoerlof dzanqle laer nar khawf tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, nawr maqdzanq geu gar keuvni-euq dzanqle laer maqya aer-a de. Khoerlof mae, khoerlof aernar yawmuiq janrgeuf-eu jeq pyeuf-eu teumirnae, khoerjeq iqnan nawr dzardzaq sheuq nar, laqkhaq caertavni, arlawq Miqyaer-anr naeq-aer cawqcawq-eu aryamq bipyeuf lawq. Aqmeq. Haleluya. De teumirnae, iqnan yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 jeq laer aer-a laer, aerkhawf ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ De, nawq-euq mawrdo Miqyaer-anr gaq-eu taef maqngeur, nawq-euq paeqzaq iqnan keuvni maqgaq lawr hawr khawfni tiqnan gaqlar, iqnan keuvni maqcan lawr hawr khawf, iqnan keuvni daefzir maqlawrnaeq khawfni lawrnaeq larni, nuighaq taqbaq, nawq-euq daefzir sarjax zif-awr nae daef-awr nae guiqlanq shar nar, tiqnan Miqyaer jawr paw ghoflar taef-a. Aqmeq. Iqnan yaerbof dzaw-eu garkawv, yaerbof dzaw-eu mirnae yaerbof dawqtawvluf armyawf pu anr-a laer, 66 pu yawoer, 39 pu yawshuif, 27 pu anr-a arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq, bof-eu aryamq dawqtawvluf 1600 khof arlawq. Nar yaerbof yawoer teu oeq za bir nya aqjeq jeq laer-a laer, zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyir zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu nar, yawshuif teu 27 pu teu smq za bir nya aqjeq jeq laer-a, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof mae arlawq. Ya, maqngeur nga. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq tsiqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf-eu mae. Aqdui-euq daefzir yawzanr yamawr-aq, yawzanr laer aer ngae beu, noeq ngae maqdov lawr. Aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq nga, aqjox janr nmr baq nga laer zanrtsuini nuinoeq-eu uqduq lawr, nuinoeq lafkhoer noeq maqdov khoer, aqjox-aer ngaeq paq nga, aqjox janr paq nga. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr keuv-awq. Miqyaer-euq dawq aqdui-euq gharduq yawshaef pyeufnaeq laf mae. Nar, maeqhu paw le-eu gharduq garma aqgeu kanr can paq nga laer ทางเลือกมีหลากหลายเหลือเกิน Noeq maqdov ngae, Miqyaer-euq dawq aqdui-euq garma-anr yawshaef pyeufnaeq laf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae daefkar-eu laer kurcawq ma arlawq. Nar iqnan Maqtaeq deuvma smr nyiq pav tiq pav-anr dzaw-eu mirnae, Maqtaeq sanqbof-anr tafler-awr nae, Maqtaeq sanqbof heu khawfni guiqlanq dawq oeq pur jav gar nae yawbae pur mae arlawq. Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq nar, nyiq pur tiq pur nar Maqkuv aqsurghaq-anr bofnaeq nga. Lormav smq pur tiq pur Lurkaf nar lawr, Heqlaqsar nar oeq pur tiq pur Yorhaq lawr, mirkhanqzaq-anr bofnaeq-eu sanqbof mae arlawq. Teumirnae khoerjeq lawr, Kalizaq maqngeur deuq-anr yaerbof gui laer aer ngae, Yorhaq sanqbof-anr nae danqbae-awr nae gui-awq laer ghaq bif-awq. Ngar heu, aqjeq mirnae aernar, Yorhaq sanqbof-aq, gui ngae ghovshaw lar-eu khoer lawr, awqdzaeq-eu lof-aer dur-a arlawq. Mirkhanqzaq-anr bofnaeq-eu sanqbof mirnae, Maqtaeq laer aernar, arlawv lawv-aer le ma laer aermawf-eu mae laq? Maqtaeq laer aernar jeq aermawf-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma armyav deuv-anr ngaq, 28 deuv, deuvzaq tiq tanr taf 71 deuv arlawq. Maqtaeq sanqbof mawrkawr hawngae tiqjawr arlawq, deuvma 28 deuv anr-eu teu, deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni-aq, Sanqpaq daefle-euq garkawv, Yeqsur daefle-euq garkawv. Nar deuvma 3 nae 4-eu aqjeq garkawv nga. Sanqpaq gar mr danqbae-euq garkawv. Nar deuvma 5-anr nae 7-anr keuvni-aq, Sanqpaq gawqjawq-eu uqdu dawqmaeq maeq-eu arlawq. Nar deuvma 8-anr nae 26-anr keuvni-aq, guiqlanq gar mr-euq guiqlanq dawqmaeq-eu khawf ngeur mae arlawq. Nar 27 hawr 28 nga laer mae, Sanqpaq shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv arlawq. Ngar nawq-anr jan ma, nawr kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Arsaq saq-ir teudawq smqpov byanni carsheq. Arsaq saq, ngar jan ma, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqjeq laer aer-a laer. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Tiqpov siq. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Tiqpov siq. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Heudawq haeq gar, ghaqkhaer Beqtuvluv nae Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu khoerdawq-anr tsaq mae de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 16-anr tiqkawv lof-aer paraer sher tiq nyiq smr. Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Nar aernaeq nya. Aqdui guiqlanq dawqmaeq ngae, nawr Yeqsur aqsur ghaq la laer noeq nya laer aer sher. Heulof narhaq nya nar guiqlanq dawqmaeq nya lar shaw mae. Aqmeq. Nawr guiqlanq dawqmaeq nya ma laq? Uqshoe tseur-awr guiqlanq dawqmaeq nya lar shaw mae laer nya ma laer aer-eu aqsur-aq. Nawr Yeqsur aqsur ghaq le laer noeq-eu nya laer aer sher. Nawr Yeqsur aqsur ghaq la laer noeq-eu nya laer narhaq nya nar, nawr guiqlanq dawqmaeq nya lar shaw mae. Uvlar mya. Teumirnae teudawq ngaeq nya nar, guiqlanq dawq maqmaeq nya nya laer maqpar aerkhawf ghaq. Aqmeq. Guiqlanq dawq maqmaeq nya nya aer-eu tsawrhaq laf baqdir sher maqbaf-eu tsaq mae. Aqjeq laer narhaq nya nar maeq nya la laer. Yeqsur aqsurghaq le laer maqngeur, Yeqsur aqsurghaq la laer noeq-eu nya tiqpov siq. Aqmeq. Teudawq narhaq-eu teu-aq guiqlanq dawq maeq-eu narhaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, narhaq gar maqaer khof nya gar taqguv. Aerkhof-eu dawq aqjox ya aerkhof lar nar, ngar jan ma. Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqjox car lawq laer-eu. Jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngar narhaq nar nawmaf car khof naeqlaf de. Khoerjeq aerkhof taef-aer maqngeur, dawqcar par car khof naq nar mar dzaeq arnav par muiq-eu jeq nga arlawq. Nawr Yeqsur aqsurghaq la laer noeq-eu nya laer. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, aqjeq laer, aqjeq laer, nawr Yeqsur aqsurghaq la laer noeq-eu le. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Tiqpov siq. Ngar jan ma. Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae nawq-eu cawq-anr, nawq-eu paeqzaq-anr, nawr siqnya-eu tsawrhaq-anr, nawr maqsiqnya-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr mawrle-eu tsawrhaq-anr narhaq naeq-awq. Nawr Yeqsur Kali aqsurghaq la laer noeq-eu nya. Yawqjeq yawqkhawf bi aerkhof-awq. Aerkhawf siqnya ma laq. Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-a de. Ngar khawf jan ma mar-iq. Ngar khawf jan ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer jan-awr nae ngar ngaeqdov ma de. Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngar jan ma laer aerlar nar, saflar kakhof-eu jeq za mae. Shiqbuir lanma nae yabuq-ir nae mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Aqmeq. De guiqlanq dawqmaeq-eu yawshaq aernar yawshaq mae. Guv-eu mirnae shaq-a. Shafdawr-eu mirnae shaq-a. Yawqyaer maqghaq mirnae shaq-a. Aerkhawf yawawq mae laq aernar yawawq mae-iq. Teunav nav-aer maqshafdawr ni, teunav nav-aer maqguv ni, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awr, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aernya-eu heu-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daefzir hawngae daefle ngae nae zanqler paq-aer tsawrhaq-euq zaq nae maqngeur. Aqyawf shir-awr nae kawqpar ghofdaef lar nga tiqjawr, tsawrhaq taef-aer maqngeur, Miqyaer nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aqjeq laer-a. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq ciqpyawr nae canluf-eu teu dawqpae taq-eu puq haw mawr haw-eu gar, เอาประสบการณ์เป็นหลัก Tiqghaq navnav dzawr sawr-eu gar, บางคนเอาการศึกษาเป็นหลักเป็นใหญ่ Tiqghaq nav zanrtaq khoftaq-anr, aerkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq heudeuq-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq, heudeuq maqmuiq-a laer taef maqngeur-a de. Aerkhawf maqbyan jir-a. Aerkhawf muiq-eu taef-aer maqngeur, byan jir-eu jeq nar aqjeq-a laer, yaerbof yaerdawq mae. Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu gar teumirnae yadzaw mae. Arlawq Miqyaer dawq-anr siqnya nar, aqdui mawq-ir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, muir-eu deuq-anr guvkhar maqza laer, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ngar ganr dzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar mawq-ir-euq deuq-euq navmaqtser ghovshaw nya-eu ma. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, muir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, mawq-ir deuq-anr guvkhar maqza. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq yasiq nya nga, dzardziv yadziv nga, yadaef caw-a. Heu daef caw mrcaw nar de, aqdui muir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, mawq-ir-eu deuq-anr guvkhar maqza arlawq. Aernar iqnan-aq arlawq tiqkawv lof-aer Maqtaeq deuvma 23, deuvzaq 23 nae 39 nyiq pav tiqpav-anr maqir minav-aer, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Maqtaeq deuvma 23 yawbae pav-anr aqjeq garkawv-a laer, Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-euq, พระเยซูทรงกล่าวโทษพวกฟาริสีและธรรมาจารย์ Aqjeq mirnae daeq-eu la aernar, tiqdawq taef-aer ya aernar, yawmuiq janrgeuf-eu mirnae, yawmuiq taq janrgeuf aer sher. Yawmuiq maqjanrgeuf aer sher. Aqjeq laer? Aqdir ni, ok, ok, nawq-anr jan ma ma-aer, aerkhawf nawq-euq arcar mar jawr-eu tsawrhaq jawrlan maqsiq, yawmuiq taq janrgeuf laer aernaeq sher-a. Aqmeq. Yawmuiq maq, aqjeq mirnae aernar, yawmuiq janrgeuf gar Yeqsur daeq-eu mae. Arlawq, Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Nar teumirnae, yawmuiq janrgeuf-eu deuq-anr aqjox-aer sharnoeq-eu aqjox haw-eu saqlaq aernar, Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui ma. Aqyawfmaf nawmaf-anr kharkhaer-eu jeq yawmuiq-aer mrcaw-awq. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu lof-aer taqmr. Aqyawfmaf ngaeqnya-eu garnae maqmr nya. De khoerjeq Miqyaer-euq dawq maeq-eu mirnae aqyawfmaf maeq-eu Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awq. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ni daef-eu gar taq daefcaw taqmr caw laer. De heu-aq, yaerbof dzawzaq khawf muiq-ar, sanqbof dzawzaq khawf muiq-ar, tsaq mae de. Maqsiq, aergar gar mrcawq yawqghaq navluf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya. Byan jir mae laq aernar, maqbyan jir-a. Maqbyan jir-a. Maqbyan jir khawfni-eu laejae luf mae. Arlawq, yawmuiq janrgeuf-eu khoer bicuif-ir duidui luf mae. Aqmeq. Nar, teumirnae-euq de khoerjeq tiqjeq navnav nawr hawngae ngaeq-eu lof-aer maqdaef caw nga laer nar, ngaeq-eu gar-aq narhaq-awq. Aerkhawf, daefcaw-eu maqmuiq-eu jeq-aer beu taq daefcaw lawq lawr. Aqmeq. Aerma ngaeq-eu tmr-eu nuima taq-eu aqjeq maqtsaq-eu maqjir-eu khoer maqbyan-eu khoerdeuq lawr taq daefcaw de. Iqbax sharpyaeq taq ma ngaq-anr mawrdo khawf muiq-ar. Heulof yamawr ngae de, Miqyaer-euq dawq-anr lawnmr-aq narhaq-awq arlawq. Haeq khoerjeq Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a. Aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. ผู้รับใช้แท้นั้นดำเนินชีวิตตามที่ตนเองสอนด้วยใจถ่อม Arlawq, Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-aq, aqyawfmaf nuinanq nuiyu maqanr-a. Aqyawfmaf maeq-eu lof-aer maqmr caw-a. Aerlaw hawrkhawf, aqduimaf Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq lof maqya ghae ni aqjeq nga laer ngaeq-eu jeq maeq-eu jeq yamr caw nga arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr aqcawq bi uvlar-eu laer laejae-eu mae. ผู้รับใช้แท้พยายามเปิดประตูให้ผู้อื่นเข้าไปยังสวรรค์ Arlawq, aqdui daefzir de, mqtav larghov pan-eu tsawrhaq yapyeuf nga, urlar-awq urlar-awq laer kurcawq-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf tiqghaq navnav yawqha maqurler-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq maqbi urler ni sanqtif tif-eu, dawq ngaeq ngaeq-eu, nuima taq-eu, dzaq-awr dawr-eu, daefjeq daefkawv maqshawr-eu, haeq khoernar, aqcawq maqbi urlar ni-euq lavtsoeq-eu tsawrhaq pyeuf nga arlawq. Aerkhawf aqdui khoerlof maqya pyeuf-a laer, Paqliqsaer hawr zanrmaeq-eu deuq lof maqya ghae-a laer heugar nae dzawgeuf ma arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr taqhuiq-eu mae. ผู้รับใช้แท้ยึดถือความจริงของพระเจ้ามากกว่าประเพณี Arlawq, mrlaf-eu mirnae mr-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq maeq-eu mirnae aqjeq lof, aqjeq mirnae khoerlof mr le laer, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr yamr caw-eu mae. Miqyaer-euq dawq teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq aqjox maeqtaq la laer yasiq nya-eu mae arlawq. Teu-aq, Maqtaeq deuvma 23 yawbae pav mae arlawq. Aerkhawf iqnan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Maqtaeq deuvma 23 nyiq pav tiqpav-anr dzawgeuf-ir ma. Aqjeq garkawv-a laer, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq, คนหน้าซื่อใจคด heugar-anr mawr-eu aqsurghaq nga. Khaqyaer aqjeq geuf nga. Yawr janrgeuf-eu nga arlawq. Heu-aq siqlar nga. Aerkhawf ghawqmya pov tsawrhaq yawmuiq janrgeuf-eu teu maqsiqlar arlawq. Aerkhawf yawmuiq par haw nar siqlar mae laq? Jawr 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 nar siqlar mae laq? Aqlaeq khoerjeq yawmuiq maqjanr geuf haw-euq tsawrhaq aqlaf baqdir sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Yawqghaq navluf yawmuiq janrgeuf haw ngaq mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Tiqjeq maqngar dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir hawr nae, lawr tiqnan taef-aer tiqpov taef-aer maqbyov tsaev-ir law hawr khawf ni-euq yawmuiq janrgeuf-eu teu bi cuiv-ir-awq. Nar haeq gar iqnan nae danqbae ma laer aer maqlawr. De khoerjeq dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu heu, de, taqmyawf taqmyawf. De, nawr arnavni nuima keuv-awr arnavni laejae le laer mr-eu tsaq mae, mr-awq, bimr mawf mir-a. Aerlaw hawrkhawf ni, dzaqkhoeq ir-eu, dzardzaq sheuq-eu janrgeuf-eu teu yawmuiq mae laq? Marmuiq-a. De, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha mae iqbax naf-euq yamyawf myawf le or-ir. Aqsurghaq mawr-euq maqsiq, dzaqkhoeq ir-eu, dzaqkhoeq, aqsurghaq siqnya-eu law maqsiq. Taqmyawf taqmyawf, yawmuiq taqjanr geuf. Aqdui maqghaqler-eu jeq-anr, maqmr nya jeq-anr mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Aerkhawf aqdui mrnya-eu jeq, nar mrnya-eu jeq aer ngae tiqjawr laejae-awr nae yamr jeq laer khawf baw mae lawr. Nar teumirnae dzardzaq sheuq heu khawf ni-eu ya laejae-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae yaerbof heudeuq tiqkawv lof-aer gui kar-eu arlawq. Tirtuv deuvma 1 deuvzaq 16 jeq laer aer nga. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya ma laer aer-eu khawf, aqyawfmaf mr gar shar gar hawnar, Miqyaer-anr siqnya gar tiqpawf-iq maqdur-a. Aqyawfmaf byae duidui lar paq-aer ghae-awr, aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq mirnae, yawmuiq jeq mr-eu tiqpawf-iq maqgeur-a. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq lawr. Yawmuiq ma laer lafkhoer paw-aq, yawmuiq ardur khawf ni lafkhoer paw-aq, maqgeuf nya. Nawmaf, awq-a-eu siqkhof, awq-a siqkhof siqnya ma laq? Awq-a siqkhof, tsawrhaq siqnya? Maqsiq nya nga lawq. Arhu arnan nar yar mr nar awq-a siqkhof siqle-a. Awq-a siqkhof nar, hawngae tiqpawf-iq maqhaw muiq-a laq? Maqngeur. Jurgaf ni, nertseuvni, arnavni muiq maqsiq. Yurtaq-anr nae geuf paq-aer, แล้ว Christmas ตกแต่ง ir kharngeur gar yawbui bui geuf geuf-ir paq-aer. Aerkhawf, awq-a siqkhof khoer laer ngawqpav sher, yawflar paq-aer heugar nae-aq. Teumirnae awq-a siqkhof-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq janrgeuf-a teu dawqpae taqle, maqyur geuf-awq ghaq laer aer-a. Nar teumirnae, awq-a siqkhof khoer mae, yawmuiq janrgeuf nyir paw-aq jurgaf ni nertseuvni yaler paq-aer ghae gar nae-aq, geufmawf paq-aer ghae, geufmuiq paq-aer ghae gar nae-aq, aerkhawf lafkhoer paw-aq, yawf gar nae-aq, yawflaf ni ghae. Teumirnae, ngar awq-a siqkhof maqpyeuf laer sher. Aqmeq. Khoerjeq lawr, lafnyir paw yawmuiq taef-aer maqngeur, lafkhoer paw muiqni gharduq aqdui laejae kar. Nar, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq teu aqjox ghae nga aernar, yawmuiq janrgeuf-eu teu aqjeq myawf myawf-eu mae. Yawmuiq janrgeuf-eu laer aer-eu teu aqjeq aqjox ghae gar aer la? คนน่าซื่อใจคดเป็นยังไง ก็คือการหลอก การลวง Nar, jaqmyawf myawf-eu aer-eu teu smrpyawq-anr myawf nga. Ardanq bae-eu-aq, aqcawq-anr myawf-eu aer sher. Aqdir aqmar pyeuf-eu lof-aer maqngeur-eu, bi hawmuiq ni, bi noeqpoeq ni, bi noeqmuiq ni, aqcawq-anr myawf-eu nga. Awq-a siqkhof lof-aer lawr. Arlawq, yawmuiq janrgeuf-eu khoer. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq siqlar mae. Aqcawq-anr myawf-eu tsawrhaq, yawmuiq janrgeuf-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Ngaq-anr myawflar nar yabi myawf mae. Ngar Miqyaer maqngeur mirnae, yawqjeq navluf maqsiq jir nya nya. Aerkhawf tiqdzer tsaq-anr ya aer nar, ghawqmyanr maqghae-aer orlof tiqjeq siqlar mae. Khoer siqlar ngae-aq, or, zawr noeqdoer nya. Maqnoeqdoer mawf khawf noeqdoer nya. Teumirnae, khoer, arlawq doer nar doer mir-a laer aer-eu khoergar zawr noeqpoeq nya. Yawdoer dur nga lawr. Ghaq baq-eu, arlawq aqjeq aerkhawf ni, de khoerjeq aqdui tiqghaq tirghaq jaqmyawf taqmyawf laer, zanrdawq khofdawq tserdawq nae aqgeu dawq tiqdawq-a. Ghoedawq tiqdawq, ghoedawq tiqdawq, zanrdawq khofdawq ghoedawq tiqdawq Miqyaer aer-eu, Nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Maqngeur nar maqngeur-a laer aer-awr, ngeur nar ngeur mae laer taef-aer aer-awq. Khoertav-aer dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Jaq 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 jaqmyawf taqmyawf. Aernya jeq mir-a. Aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu, aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf aer sher. Ghaqbaq nar ghaqbaq, maqbyan nar maqbyan, maqnya nar maqnya nya laer aer-eu arnavni muiq-eu maqsiq. เป็นความกล้าหาญอย่างมากที่เราจะยอมรับแบบที่เราเป็น ไม่ต้องมาเสแสร้งหลอกลวงว่าเป็นอย่างอื่นที่ดีกว่า Teumirnae aqdui paeqzaq de, tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu, jaqmyawf myawf-eu heu maqbi uvlarni, jaqmyawf myawf-eu heu-aq zawr doer-a. Naef saqdaq-eu shevdzeuf-a. Naef saqdaq jaqmyawf-eu aqda laer kur mirnae, aqdui jaqmyawf kharmyawf ngae, naef saqdaq-eu aqbur aqli pyeuf-ir-a de. Ngar naef saqdaq-eu zaq maqngeur aer sher. Teumirnae dzeurlaf ngae aqdui jaqmyawf-eu lafkhoer jawrluf nya, aqdui lafkhoer jaqmyawf-anr bijav nya. Teumirnae jaqmyawf teu arlawr arlawr-aer bidov-ir-awr hawr nae jaqmyawf-anr ghaqler-awq, jaqmyawf-eu lafkhoer taqjawr. Nar aqcawq-anr myawf-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqhar yawqha myawf-eu, yawqhar yawqha myawf-eu yawjeq maqjeq haeq lawr. Yawqha yawqha siqnya nga teu maqmuiq nya, maqmuiq-a lafkhoer-aq, awq-aq siqkhof lof-aer jawflaf ni ghae-a laer aer-eu khoer, khmqmaq-anr ciqcaev ngae lafnyir paw taef-aer tsiqshawr nae lafkhoer paw jawflaf ni ghae gar, uqgar ircuf shif-anr nae dawrnan taef-a laq? Maqdawr nan-a. Yatser nar, lafnyir paw arcuiv yawjawf khawf lafkhoer paw yawshawr nar maqgar dzaeq-a. Aqmeq. Aerkhawf Miqyaer geufmawf-aq, lafnyir paw shawr-eu taef-aer maqngeur, lafkhoer paw shawr, lafkhoer paw shawr-eu taef-aer maqngeur, lafnyir paw khawf yawshawr shawr gar Miqyaer geufmawf-a. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu mae, yawqhar yawqha jaqmyawf maqmyawf nya. De, aqdir aernar Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Aerkhawf ni-euq yawmuiq janrgeuf-eu teu aqcawq-anr myawf-eu taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha myawf-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae Miqyaer-anr jaqmyawf myawf nya mae laq? Maqmyawf nya. Miqyaer siqnya jir-euq mirnae Miqyaer-anr taqmyawf de. Teumirnae aqcawq-anr myawf nya ma laer noeq-awr Miqyaer khawf myawf nya ma laer noeq-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae. Yaerbof lafkhoer garkawv mya kawv-anr arlawr, Aqnaqnir hawr Saqpirlav khawf jaqmyawf myawf-awr nae aqyawfnyaf yashir-euq mae arlawr. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu kawr nar seur caev kawr teu tafler-awr nae, Maqtaeq deuvma 23 nyiq pav tiq pav arlawr, deuvzaq 23 nae 39-awr keuvni dzaw-ir ma arlawr. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, haeq heugar ngaq ha heugar jawr-eu dzeurlaf ngae, ngaq ha yawmuiq janrgeuf-eu mir-a, ngaq ha jaqmyawf anr yaf-eu mir-a laer iqbax sharpyaeq ma. Nawr iqbax pyaeq-awr nae ngaq ha-anr tsiqshawr naeqlaf. Uqdzan lanr ngar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, lafkhoer nae lafnyir keuvni, nawq-euq zaq pyeuf-eu mirnae, tsawrshuif pyeuflar-euq mirnae, yawshawr shawr-aer, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya paq-aer nawr guiqlanq bifnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq-eu tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq ir ma de. Dzawgeuf ardanq bae jeq-aq, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq yawnyir jeq hawr-eu lafnyir jav-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. คนน่าซื่อใจคดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เล็กและอยู่ภายนอกมากกว่าสิ่งที่ใหญ่และสิ่งที่อยู่ภายใน. Yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq, aer ma, yawzaq jeq-anr taqhuiq nga, yawhuiq jeq-anr taqhuiq paq-aer ghae jeq-anr maqngeur. Lafnyir paw jav-eu jeq-anr taqhuiq nga, aqcawq mawr gar, lafkhoer paw maqngeur, yawqha mawr gar, Miqyaer mawr gar. Teumirnae, de, yawmuiq janrgeuf-eu teu, nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher. Tiqjeq navnav javle laq? Yawnyir jeq-anr taqhuiq-awr, lafnyir paw jav-eu jeq-anr taef-aer laejae luf le. Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 6 aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq-or, Irsaqyar nae nawmaf-euq garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq-aq, tsaq duidui-eu nga. Yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, khaqmae nae ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu khawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-anr nae zawr kaq-eu mae. Miqyaer uqduq tanq ma, Miqyaer-anr jaceuq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer nga laer, yawmuiq janrgeuf-eu deuq-aq, tsawrhaq heudeuq-aq, khaqmae ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu khawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-anr nae zawr kaq-eu mae. Aqda Miqyaer-or, aer-eu ngar nawr shar ma. Ngaq nuima yur-awr nae, shawrjaev ni tsiqshawr naeqlaf. Miqyaer-anr aernaeq-awq, laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr, ngaq-euq nuima tsiqshawr naeqlaf. Ngar nawr aqdui uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma. Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma. Yeqsur. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Yeqsur aqdui nuima-anr anr laf-awr nae, aqdui dawqcaer car gar navmaqtser aqjeq za mawf-a jeq laer, aqdui-euq nuima za mawf-eu mae. Teumirnae, maqshawr-eu nuima nae, maqshawr-eu miqdzaq Miqyaer-anr taq lawrnaeq. Aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq byanni de, maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq-aer nae yashir-aq. Teumirnae, aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur. Jaceuq-eu sheuqghae-eu maeqshi paw yawf-eu heu de, Miqyaer-euq maeqshi yawf-eu mirnae, maqshawr-eu nuima nae maqya lar. Nuima shawrjaev ni aqdir aqma aqyawf-anr lawrnaeq-eu jeq, aqyawf-anr uqduq tanq-eu nuima anr nae yalar laer taqngae. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 20 aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq, zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq navmaqtser maqmyaq dzaeq nar, mqtav mirkhanq-eu lafkhoer tiqjeq ghae nae-iq maqya urler-a. Heu Yeqsur nae ngaeq-eu heu dawq zanqler paq ghae-a de. Zanrmaeq-eu deuq hawr Paqliqsaer deuq arnavni nya maqsiq. Arnavni laejae-eu maqsiq. Aqyawfmaf yaerbof yawoer teu, ardanq pae-eu ngaqpur teu lawr, ardanq pae-eu dov-ir-eu sanq, Leqbir dawqmaeq maeq-eu sanqbof teu noeqtaq jir-awr nae, aqyawfmaf laejae gar nae-a. Aerkhawf ni lafnyir paw-aq, aqdui aqyawfmaf naeq-aer maqkeuv nya. Aerkhawf Miqyaer myaqmyaq ni aqgeu gar aermawf-a. Lafkhoer paw nuima taq gar, nuima taq-eu maqtsaq-eu, nuima huiq-eu yawmuiq janrgeuf-eu anr-eu khoer, aqduimaf Paqliqsaer taf-aer maqdzaeq nar aer-eu khoer-aq, lafkhoer paw aermawf-a. Lafnyir paw-aq, yawshawr yawmuiq janrgeuf-eu khoer-aq, aqyawfmaf-anr maqkeuv-a, maqjanr keuv nya. Khoer hmq-aq maqlaejae laer maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni khoer hmq-aq, aqtiqjeq ghae nae maqdzaeq ler nya. Aerkhawf lafkhoer paw nuima taq-eu teu, nuima yawshawr teu-anr arlawq aqdui maqshawr dzaeq nar, nuima taq-eu maqtsaq dzaeq nar, aqgeuf nya laer taq mae. Teumirnae aqdui siqnya-eu lof-aer de khoerjeq teumirnae jaqmyawf myawf-eu jeq bidov-ir-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov jaqmyawf myawf-eu jeq dov-ir. Aqmeq. Jaqmyawf myawf-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqdawr-eu jeq, aqgeu jeq anrlan hawrkhawf ghaqler nya arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 5 aer-eu, aqyawfmaf arlawq yawmuiq janrgeuf-eu deuq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf-eu khawf, heu-euq baoq-anr maqhageuf-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gar jawrjawr arlawq. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr gar jawrjawr. De khoerjeq, nawr yamawr mae. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq yamawr mae. Yaeqbawq saerlu-aer taqghae. Yawzeu maqbaw lof-aer nawr maqya ghae-a. Aerlawr hawrkhawf ni-euq arcuiv-aq gar jawrjawr. Maqngeur nar, yawmuiq janrgeuf-eu aryoeq teu aqdui-anr nyawqlar nya. Maqnoeq shardur-aer aqdui-anr urlar nya. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq dawqpae, ardzaeq-aer taq jawr pae, arlawq, jawr pae nar maqyanr nar lawr, aqdui-anr jir anrlar nya. Yawmuiq janrgeuf-eu teu arlawq. Mirnae, yawmuiq janrgeuf-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer nga laer tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq yawnyir jeq hawr-eu lafnyir jav-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. คนหน้าซื่อใจคดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เล็กและอยู่ภายนอกมากกว่า Aqnymr tiqkawv lof tur-awr nae, Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 23 nae-euq gui ghae ma arlawq. Arcuiv yawmyaq mae, tiqkawv lof gui ma. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Arjir pafdawv jaqguq luvmyanq hawr-eu yashawr heudeuq tserbymr tiqbymr damq-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu, dawr tsaq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq heudeuq-anr nawmaf maqmr-aq. Nawmaf heudeuq mr paq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaerdzae paq-aer maqghae-a. Garma maeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf cargawq-anr dzerdzae-awr, lawtaw-anr-aq, myeuf anr-eu mae. Yawmuiq janrgeuf-eu zanr maeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khmqmaq hawr-eu saeqbyaer-euq lafnyir paw yawmuiq-aer jovshawr-eu mae. Aerkhawf, lafkhoer paw-aq, maeqjuir juir-eu jeq hawr-eu yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Haeq heu arlawq, Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq ghawqshar shaq-aer yaghae saef mae aernar, ghawqshar shaq-aer yaghae saef, วิบัติ laer aernar, khoerjeq Heqbyaer dawq-aq, โอย laer nga, โอย laer aer sher. โอย laer aernar, ghawqshar shaq-aer haeq gar Maqtaeq deuvma 23 heu gar shif pov yaef pov byanni aertaq, โอย โอย laer, arlawq, Heqlaqsar dawq khawfni โอย aernar ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a laer, โอย โอย laer, aqnar-ir aqnar-ir laer yaghae saef taef-a laer khawf aermawf, aerma yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle, yarkhaq dar-eu jeq keuvle taef-a. Nar aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf tserbymr tiqbymr daq-eu paw zanrtaq khoftaq lof-aer zawr laejae nga. Teu taqjanr laer aer-a laq? Yeqsur-aq janr-awq laer aer-a. Aerkhawf teu janr nae aqcawq bimawr ni yashawr ka-euq khoer lawr, yashawr arnuiv tiq nyiq laer yawzaq aerma yawmuiq janrgeuf mawf-eu mirnae lawr. Yawzaq zaq-aer ghae-eu jeq mrmr-aer janrmawr naeq-awr nae, aerkhawf yawhuiq jeq aqyawfmaf maqmr nga. Ghawqshaq gaq-eu jeq, jan-eu jeq, nuima shawrjaev ni ghae-eu jeq aqyawfmaf maqmr caw mirnae, hae, nawmaf yawzaq jeq-anr taqhuiq-awr, yawhuiq jeq-anr taqtir-eu nga. Khoertaef maqngeur. Aqjeq-a, khmqmaq jov, lafnyir paw-aq jovshawr nae, hae, jovshawr ma de laer bimawr nae lafkhoer paw-aq jawflaf ni bae-eu. Lafnyir paw bimawr gar taef-aer taqhuiq-awr, lafnyir paw-aq jawflaf ni jav nga. Yeqsur aernaeq, lafnyir paw-aq yawmuiq janrgeuf-awr nae lafkhoer paw-aq maeqjuir juir-eu myavnav nav-eu, nuinoeq maqshawr-eu, nuima paer-eu, nuima cawv-eu, nuima nar-eu teudeuq anrluf nga. Yeqsur aernaeq, haeq teumirnae aqdui khawf maqyanr nar, Paqliqsaer deuq lof-aer, zanrmaeq-eu deuq lof-aer pyeufnya nya. Pyeufluf nar pyeufluf mir-a laer laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr, iqbax sharpyaeq nar Miqyaer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqmeq. Tiqjeq maqngar dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae, Yeqsur nae maqya bi daeq paq-aer, arlawq, โอย laer ghae-eu jeq aer-eu jeq maqya keuvle paq-aer, arlawq, 26 nae gui ghae ma. Myavbaef baef-eu Paqliqsaer deuq-or, khmqmaq hawr-eu saerbyaer-euq lafnyir paw khawf shawrlarni, lafkhoer paw jeqhuq jovshawr-awq. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf laeqpyur taq-euq lmqbymr-anr dur-eu mae. Lafnyir paw hawmuiq-eu khawf, lafkhoer paw-aq, shir-euq tsawrhaq-euq shaqyoeq shaqlaf hawr-eu jawflaf ni ghae-eu yawqjeq navluf tiqbyan ni anr-eu mae. Nawmaf khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Lafnyir paw aqcawq-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu garnae, lafkhoer paw-aq, yawmuiq janrgeuf mawf-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Euq nuir nya taef-a. Arlawq teumirnae, yawmuiq janrgeuf mawf-eu tsawrhaq maqhaw ni aer sher, haeqgar gui gar nae sharnoeq-awr nae yawmuiq janrgeuf mawf-eu tsawrhaq nyiq jeq aqjox ghae-a jeq laer. Uqshoe gui lef gar nae dzawgeuf-eu tif khoer lawr, maqhaw ni bi aer aer le-eu gar gui lef gar sharnoeq-awr nae, aqjeq-a. Yawnyir jeq-anr taqhuiq-awr, lafnyir paw jav-eu jeq taef taqhuiq-awr, lafkhoer paw jav-eu jeq-anr maqtaqhuiq, yawhuiq jeq-anr maqtaqhuiq. Teumirnae yanr de, aqgeu ngae maqkaq, yawnyir jeq-anr ardzaeq-aer taqhuiq-awr, ngar aernaeq nya yawjeq maqjeq, baqmaf-anr taf-eu jeq maqtaqhuiq-aer yawqha-anr taef-aer taf-eu jeq taef-aer, yawqha-anr taf-eu jeq taef-aer sharnoeq-awr nae baqmaf-anr taf-eu jeq maqsharnoeq-eu teu yawmuiq janrgeuf-eu jeq pyeuf. Yawzaq-anr taqhuiq-awr, lafnyir paw arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq janrgeuf gar nae jaqmyawf anrlan hawr nga laer mawrlar-eu khoer. Teumirnae yawmuiq janrgeuf gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq yawnyir jeq hawr-eu lafnyir jav-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. คนหน้าซื่อใจคดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เล็กและอยู่ภายนอกมากกว่าสิ่งที่ใหญ่และสิ่งที่อยู่ภายใน Teumirnae yawmuiq maqjanr geuf-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, yawhuiq jeq hawr-eu lafkhoer paw jav-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. Aqmeq. Nae, nawr sharnoeq sher, nawr darsav sav ngae dardzaq dzaq ngae, aqjox ghae-eu nya. Yawmuiq janrgeuf-eu hawr-eu yawmuiq maqjanrgeuf-eu, de yawmuiq janrgeuf-eu aqdui jav yaf mya. Nawmaf laer taef-aer ngar maqaer, ngar khawfni Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq lafluf. ขอพระเจ้าเมตตาให้ความหน้าซื่อใจคดหรือการหลอกลวงนั้นน้อยลงและหายไปในที่สุด Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer siqnya dzeur-aq, arlawq. Teumirnae, garma taeq deuvma 23 deuq dzaq 24 nae 26-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Garma maeq-eu myavbaef deuq-or, nawmaf cargawq-anr dzerdzae-awr lawtaw-anr-aq, myof-anr-eu mae. Arlawq, cargawq, ลูกน้ำ-aq, cargawq zaq khoer lawr, ircuf-anr danqkar, cargawq zaq khoer, dzerdzae-awr nae, aerkhawf lawtaw taw ma mar-aer par myof-anr ghae nga. Maqmuiq-eu jeq huiq taef-anr maqhageuf laer aer gar nae, iqbax yawhuiq jeq mae par mr nga. Deuvzaq 25, yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Nawmaf khmqmaq hawr-eu saerbyaer-euq lafnyir paw yawmuiq-aer jovshawr-eu mae. Aerkhawf, lafkhoer paw-aq, maeqjuir juir-eu jeq, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Myavbaef baef-eu Paqliqsaer deuq-or, khmqmaq hawr-eu saerbyaer-euq lafnyir paw khawf shawrlarni, lafkhoer paw jeqhuq jovshawr-awq. Aqmeq. Daef khoerjeq lafkhoer paw shawr-eu taef-aer maqngeur, lafnyir paw khawf yashawr mae. Daef tiqghaq navnav aer-a, lafkhoer paw shawr nar ghaq ma, lafnyir paw ngar maqjanr ghae. Miqyaer-anr jan ma. Aerkhawf, Miqyaer siqnya nar ghaq-a. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Teumirnae ngar uqduq tanqnymr maqir ni irkanr jawr khawf Miqyaer ngaq nae jawr mae laer nae, uqduq tanqnymr maqir-eu teu geuf nya mae-aq? Teukhawf maqgeuf nya. Aqlaer, จักรยานที่ไม่มีโซ่ปั่นไปที่ไหนได้ไหม รถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีเครื่องไปถึงไหนได้ไหม ไม่ได้ Teumirnae, aqdui aqjeq pyeuf nar, lafkhoer yawmuiq ma laer taef-aer nae jir maqjir-a de. Lafkhoer yadaef maeq yadaef mawr dovlef mae. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu khoertav huiqdzaeq-eu iqbax aqjeq la aernar, lafnyir paw taef-aer muiqsaef taq-awr nae, lafkhoer paw-aq, jaqmyawf anr-eu khoer lawr. Yawqha-euq nuikhanr geuf-eu, maerjuir juir-eu, yawqha nuinoeq nuilov anr-eu, haeq khoernar, jaqmyawf anr-eu khoernar arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar-eu jeq yaqkeuvle mae de. Or-iq laer aer jeq. Haeq khoer mae, ghawqshar shaq-aer aqkaq dawq ghawqmyanrni ir nya lawq, aqkaq cawq dawq Heqbyaer dawq-aq, or-iq laer tiqdawq taef-anr ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a laer aer-eu yaefdawq ir nya. Heqbyaer dawq tiqdawq aqjeq laer-a, or-iq laer maqya ghae ni-euq, or-iq maqya keuvle ni-euq aqjeq nga laer, yawmuiq maqya janrgeuf nga arlawq, yawmuiq janrgeuf nuima maqya anr nga. Aqmeq. Tiqjeq maqnga, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Dzeurlaf ngae myawf haw-eu, dzeurlaf ngae maqshawr-eu, dzeurlaf ngae aqjeq pyeuf-eu khawf, aerkhawf iqnan nae danqbae-awr nae, Miqyaer nae aqdui nuima bi tsiqshawr nae lawq. Ngaq-euq nuima nawq nawr tsiqshawq laf shawr jaevni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Ngaq-euq nuima nawr tsiqshawq laf shawr jaevni, ngaq nuima yawshuif nawr paqnaeq lar. Jaceuq deuvma 51 deuvzaq 10 arlawq, aqduimaf car-eu lof-aer, Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer shawr-eu nuima tiqsiq bae-anr naeqlaf-awr, ngaq-euq lafkhoer zifdan ni ghae-eu saflar lavshuif naeqlaf-awq. Nuima saflar yabi lavshuif-a de, Miqyaer-euq dawq nae. Iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu naeq-aer, Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr zmq-awr nae aqdui-euq nuima lavshuif naeqlaf luf mae. Aqmeq. Lavshawr naeqlaf luf mae. Bi lavshuif-awq. Bi lavshawr. Bi lavshawr. Bi lavshuif-awq. Dzeurlaf ngae aqjeq aqjox pyeuflaw hawr khawfni-eu, Miqyaer-euq dawq baoq-anr mae. Aqdui-euq nuima-anr lavshuif naeqlaf-eu baoq, aqdui nuima-anr lavshawr naeqlaf-eu baoq, aqdui nuima-anr lavzif naeqlaf-eu baoq, aqdui-euq nuima nargawr lavtaq naeqlaf-eu baoq. Aqmeq. De Miqyaer-euq dawq-anr jan maqjan-aer taqghae Miqyaer-euq dawq baoq-anr mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 27 haeq heu aqdui paeqzaq-anr taf-a de. Haeq ngar yaerdawq khawqnymr arlawq, aqdui heu mr-eu aqjeq mirnae mrle aernar, heudawq-anr anr mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 27 tiqkawv lof gui kar-eu, murcoeq aqnmr hawr-eu miqcoeq miqma deuq shaq-eu gar cawba-eu uqtaf, mirtsaq-euq yawjawf yawqha-anr maqbi jawflarni yanr-eu-aq, aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-awr maq lavjawf-eu uqduq tanq-eu zanr mae. Aqmeq. De khoerjeq teumirnae zaq sanqbof dzaw zaq cu-eu miqcoeq miqma arlawq deuq-anr cawba-eu, murcoeq aqnmr deuq-anr cawba-eu taef-aer maqngeur. Mirtsaq-euq yawjawf maqya bi jawflar nga. Mirtsaq-euq jaqmyawf, mirtsaq-euq maqshawr-eu jeq, Miqyaer-anr maqjan-eu jeq, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq nae maqya bi jawflar nga arlawq. Teumirnae, de Miqyaer zmq nyani gharduq aqdui-euq nuima bi lavshawr nae-euq Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer uqduq tanq-eu, aqba lafkhoer nae bi shawrlar. Khoerngae tiqjawr-aq, Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Aqmeq. Ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq, nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Aerteu, ngar tiqnan Miqyaer toeqmaeq naeqlaf. Ngar yawmuiq janrgeuf nga. Nar Miqyaer-or aernaeq, ngar yawmuiq maqpar janrgeuf mawf mir-a. Nar Miqyaer jaceuq-eu deuvma 19 deuvzaq 14-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, yaerbof lafkhoer anr-eu khoerdawq, khawqshuif dawq-anr nae teu kharshar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngar yawmuiq janrgeuf-eu nuima khoer maqanr mawf nya. Jaqmyawf maqmyawf mawf nya. Aqcawq-anr myawf-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nya. Yawqhar yawqha myawf-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nya. Miqyaer nawq-anr myawf-eu tsawrhaq maqpyeuf mawf nya laer-awr nae, cardeuv dawqcar ma. Nar teumirnae, uqshawq paw turlar nar, carmyaq dzaeqdzaeq-eu tiqbymr pyeuf ma. Ngar nanqgani, ngar yawmuiq janrgeuf-eu nuima khoer maqanr ni-euq daef mawf nya. Nawq-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf. Nawq nuima bi tsiqshawr nae yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf myawf-eu khoer maqbi urlar ni gharduq. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov pav ma. Tiq nyiq smr, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq yawnyir jeq hawr-eu lafnyir jav-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. คนน่าซื่อใจคดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เล็กและอยู่ภายนอกมากกว่า arlawq. Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr urler ma de. Yawmuiq janrgeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq nar, aqdir noeqpov noeqpar-awr dzeurlaf ngae aqcawq nae mrlaeq-eu iqbax maqmr laeq ni yanr-awq. จงกลับใจ และอย่าทำบาปซ้ำตามความผิดพลาดของคนในอดีต arlawq. De, laeq-ir-euq gar, laeq-ir-euq deuq-anr haw-awr nae, hawgeuf dzawgeuf-awr nae, taqpar laeq-ir lawq. Taqpar laeq pov-ir. Arlawq, khoerjeq yawqha laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu teu yawmuiq mae de. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-eu gar haw-awr nae dzawgeuf-eu-aq par muiqdzaeq-a. Aqmeq. Ok, maeqnan aer-eu geuf taef-a laq. Maqngeur nar maqgaq keuv-eu jeq nya, ngar tiqpov par aer ma de. Yawqha laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nya-eu nar par muiqdzaeq-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Yawqha laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, aqcawq laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nya-eu tsawrhaq par muiqdzaeq-eu mae. Teumirnae khoerjeq ya laeq-ir-eu laer maqya, khoerjeq aer ma, laeq-ir-awr nae taef-aer dzawgeuf ma laer nar, ganr-eu ghae mya laf khoer. Maqganr nya khoer arlawq, noeqganr lar-awq. Noeqganr-awr nae yawqha maqlaeq-ir-eu khawf, aqcawq laeq-ir-euq gar haw-awr nae dzawgeuf-awq. Arlawq, laeq-ir-euq garkawv khoer nar, or, zirgar dzanrgar khawf anr, yaerbof lafkhoer khawf anr, aqdui yagaq garkawv aqdui siqnya-eu tsawrhaq hawmawr ngae tiqjawr. Arlawq, nuima huiq-eu janrghae-eu, yakhawf dawr-eu jirbaq dawr-eu aerdawq maqgaq ler-eu aqgeu jeq laeq-ir la laer, yawqha ya laeq-ir laer maqya ghae-a. Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 7-anr nae 8 lafkhoer aertaq-euq, Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq ghawqmyani aqyawf-euq bartirsaq hageuf le-eu gar mawr ngae, heu-aq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq de. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq aqyawf bartirsaq mrnaeq mrnaeq jawr nga. Nar aerma Yeqsur khawfni aqyawf nae bartirsaq mrnaeq arlawq. Nar Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq khawf oe nga arlawq. Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq ghawqmyani aqyawf-euq bartirsaq hageuf le-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Dofkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, aqkar keuvle-eu nuima paer-eu jeq-anr caevbuq nyani, aqsurghaq nae nawmaf-anr aernaeq laf-eu la? Nawmaf noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq. Haeqgar deuvzaq 8-anr tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq. Aqjeq laer? Nawmaf noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq. Ngar noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le ma aer sher. Aqjeq laer? Tiqpov siq. Yawqghaq navluf yanoeqpov yanoeqpar mae de. Yadaef pov yadaef par mae. Aqdui iqbax mr haw ma. Aerkhawf nymq-mr Yeqsur jan-awr kakhof jeq za-awr nae buq-ir ma. Aqmeq. Nawr buq mae iqbax taqmr. Yeqsur kakhof nae ghaq mae. Guiqlanq dawq yawmuiq narhaq. Nawr buq mae iqbax taqmr. De teumirnae, nawr noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq laer aer sher. Nawr noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq. Ngar laer aer sher. Ngar noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le ma. Yurdav deuvma 1 deuvzaq 11 arlawq. Yaerbof yawoer lafkhoer maqmuiq-eu tsawrhaq smr ghaq jawr-a arlawq. Khoer smr ghaq nar, Gaqirnav, Baqlamq hawr-eu Korlaf. Gaqirnav nar, aqyawf aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef. Baqlamq nar, pyurshuir zalarni yaqkhaer yaqler-euq. Korlaf nar, Morseq-anr puiq-awr muir-euq. Haeq heudeuq maqyanr nar, heu smr ghaq shir maeq de. Aerkhawf, heu smr ghaq-euq narkhan paw jawr nae ghaq bif-eu, shuir tawv naeq-eu, heu smr ghaq-euq naef iqnan keuvni jawr nae aqdui maqyanr nar, heu smr ghaq-euq naef aqdui-anr uvlar nya. De, aqyuif aqnyir-anr saef-eu, saef-eu laer aer nga laer-aq, micaer baf-awr miqbeuv baf-awr nae maqngeur-eu. Aerkhawf, dawq nae khawfni-eu, nuinoeq nae khawf, pyurshuir-anr gaq-eu, arlawq, Baqlamq lof-aer pyurshuir-anr taqhuiq dzaeqdzaeq-eu maqngeur nar, Korlaf lof-aer puiq-awr muir-eu, aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjanr nya-eu, jabu jadoer-eu, iqbax taq-eu, aryaq uqmov maqjanr nya-eu. Teumirnae, yanr de, aqdui maqyanr nar, aqdui noeqpov noeqpar ma, Kalizaq geuflar ma laer aerkhawf, haeq heu smr ghaq-euq naef iqnan keuvni gar mrluf-eu mirnae maqya bi urlar. Teumirnae Yurdav deuvma 1 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, aqyawfmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Gaqirnav-euq garma-anr canluf-awr, Baqlamq nae pyurshuir-anr maerjuir juir-awr, mrpoeq zani noeqtmq-awr, mrbanq-eu garma-anr canluf-eu uqtaf, Korlav puiq-awr muir-euq lof-aer puiq-awr muir-eu mirnae yacawv-ir taef-a. Maqnoeq pov maqnoeq par nar, hae, ya aernar, teu smr ghaq lof yawmuiq janrgeuf-a de. Yawmuiq janrgeuf-eu khawfni, lafkhoer paw anr-eu khoer tiqpov tanqpaef dovlef-a. Tiqpov siqlar, tiqpov mawrlar. Nar teumirnae aernaeq nya. Haeq heu smr ghaq-eu naef, maqmuiq-eu heu smr jeq-eu naef, iqnan keuvni gar mrluf-aq, maqsiq nawr naef aqgeu mawr-anr guirdeuv deuv dzaeqluf le. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr nuima paer, nuima nar, nuima cawv, lavtanq lavnar mawf lavsaef mawf-eu, pyurshuir-anr gaq-eu, pyurshuir taef-aer dawqpae taq-eu, maqngeur nar aqyuif aqtsu-anr puiq-eu muir-eu, aryaq-euq uqmov maqjawr nya-eu aerdawq maqgaq lerni puiq mawf manr mawf-eu nuima anr le laq. Haeq heu mae de. Lafnyir paw aqjox ghae law hawrkhawf, nawq-euq lafkhoer paw jav-eu, nawq-euq lafkhoer paw yawmuiq janrgeuf-eu teu urlar nar, arsaq saqlar ngae nawr maqghaqler nar, cawv-ir-eu jeq, arsaq yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 tiqkawv lof gui kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae arlawq. Tiq nyiq smr, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq-euq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-eu mae. Lafnyir paw mrnya-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur. Haeq Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu deuq or haw-ir ngae de, zanqler paq-aer naeq-aer khawf taedov, nar-eu tsawrhaq khawf bi taqler, guiqlanq dawq khawf maeqle laer aer nga aqyawfmaf. Or, teulof-aer tsawrhaq jir siqbur lanma ya ir-a laq? Ya ir nga ya ir. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqcawq mawr gar yawmuiq jeq khoerdeuq mr-eu law hawrkhawf ni-eu, aqyawfmaf nuima lafkhoer nae Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer maqmr caw-euq mirnae, arlawq arsaq maqsaq muiq nya. Teumirnae lafnyir paw mrmuiq-eu gar nae taef-aer maqir nga de, arsaq saq muiq-a. Lafkhoer paw maqmuiq maqshawr, lafkhoer paw maqtsaq nar, arsaq maqsaq muiq nya nga laer byacaevni mawrlar nga arlawq. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paer ma. Tiq nyiq smr, aqdir noeqpov noeqpar-awr dzeurlaf ngae, aqcawq nae mrlaeq-eu iqbax maqmr laeq ni yanr-awq. จงกลับใจ อย่าทำบาปซ้ำ ตามความผิดพลาดของคนในอดีต Khoerdeuq-anr hawgeuf dzawgeuf-awq arlawq. Haeq nymq-mr tiqkawv lof yawf-awr nae, Maqtaeq deuvma 23, deuvzaq 29-anr nae par gui ghae ma arlawq. Tiq nyiq smr, yawmuiq janrgeuf-eu zanr maeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yaerdan deuq-euq lmqbymr-anr gawqmuiq-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-euq lmqbymr hawmuiq ni lavsav-eu mae. Ngamaf aqpoeq deuq-euq zir-anr yajawr-euq lawnmr-aq, aqyawfmaf naeq-aer gmler-awr, yaerdan deuq-anr maqsaef laer nawmaf aer-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer aer-eu-aq, nawmaf yaerdan-anr saef-euq tsawrhaq deuq-euq zaqdeuq ma laer, yawqha-anr muir-eu sarkir kamq-eu gar dur-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq deuq nae mrbanq yaf-eu jeq-anr nawmaf mrsaq mrli li-awq. Arlawr-euq baqmaf-or, dofkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, yarkhaq dar ngae nan, nawmaf shiqbuir lanma yarkhaq dar-eu jeq-anr nae aqjox-aer dzeur-ir nya-eu. Zanr maeq-eu deuq, yawmuiq janrgeuf-eu deuq, aqyawfmaf lmqbymr janrmuiq nga. Aqsurghaq lmqbymr la aernar, yaerdan deuq-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-euq lmqbymr janrmuiq taq nga. Nar, aqyawfmaf aqjox aer nga nar, or, ngamaf khoerngae nae jawr lawnmr-aq, yaerdan-eu deuq-anr maqsaef, yaerdan-eu deuq navnav muiq gar Miqyaer gar mr gar, Yeqsur nae aernaeq nga. Nawmaf, nawqma nawqda nae anr dzawgeuf-aq, haeqnymr nawr ngaq-anr saef-eu laer ghae-eu lof-aer arsaq saqlar ngae-aq, haeq heulof aer-eu deuq nae nyaef-awr nae saef maeq de. Paqliqsaer, Saqduqgaer heudeuq nae arlawq tiqkawv lof par gui ghae ma. Khoermirnae, yaerdan deuq, siqzaq ganryo deuq hawr-eu zanr maeq-eu deuq-anr Ngar nawmaf jawr-eu gar bi oe ma. Nawmaf tiqpav na deuq-anr saef-awr, lafyaq-euq khoertav taftaeq taef-a. Tiqpav na deuq-anr Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer juif-awr, tiq meuq sair tiq meuq doeni nawmaf ir-awr, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Khoermirnae, tsaq-awr dawr-eu Aqbeqlav-euq shiq-anr nae muiqdui shawr duidui-eu lawvkaq hawr-eu lawrduq-eu yawkaq-anr nawmaf nae saef-eu Beqleqgir-euq zaqyo Zeqkaqlir-euq shiq-anr keuvni, mirtsaq-euq khoertav khar yoerle-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq shiq dawqtawvluf, nawmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Heudeuq dawqtawvluf heuzir-euq khoertav keuvle taef-a. Euq nuir nya taef-a lawq. Aqyawfmaf lawnmr-aq maqsaef laer-eu arsaq saqlar ngae-aq, haegar aer-eu deuq de, Sanqpaq Yeqsur nyaef-awr nae tafsaef-euq mae. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir noeqpov noeqpar-awr dzeurlaf ngae, aqcawq nae mrlaeq-eu iqbax maqmr laeq ni yanr-awq. จงกลับใจ อย่าทำบาปซ้ำ ตามความผิดพลาดของคนในอดีต Arlawq, Paqliqsaer heudeuq Saqduqgaer heudeuq dawq ngaeq ngaeq-aq, dzawgeuf ma. Ngar aqpoeq aqbawr deuq lof-aer khoerlof maqjanr, maqmr, maqsaef laer aer-eu. Aerkhawf, aqyawfmaf heulof ngaeqghaq-awr nae ghawqmyanr maqghae-aer de, Yeqsur-anr nyaef-awr nae tafsaef-euq mae. Mirnae, yawlaeq jeq maqmr laer aer-awr nae taef-aer jir mae laq? Yawbanq jeq maqmr laer aer nae taef-aer jir mae laq? Maqjir-a. De, maqmuiq jeq maqmr laer dawq ngaeq muiq-awr nae taef-aer maqjir-a, maqghaq-a. Haeqba lafkhoer pawnae yapar lar, lafkhoer pawnae ya dzawgeuf-a. Teu maqtsaq nga, teu maqmuiq nga. Ngar yawshawr shawr-aer daef ma, yawzif zif-aer daef ma. Ngar Miqyaer nuima tsaq lof-aer daef ma laer nuima taq-eu khoer ya anr-a. Aqmyan Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Miqyaer-or, Miqyaer-or laer arnavni car nya, arnavni guiqlanq shar nya, arnavni maeqnya-eu lawr hawrkhawf ni-euq, haeq khoerba lafkhoer paw maqtsaq nar, arsaq saqlar ngae-aq, ngar nawq-anr maqsiq nya nya. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle gar yadaq. Arlawq teumirnae, haeq aqdui ya dzawgeuf nga. Uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, aqdui mrlaeq-awr nae taef-aer maqngeur. Aqcawq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, aqcawq arsaq maqsaq muiq nya-eu gar haw-awr nae ya dzawgeuf nga. Arlawq, uqshoe gui gar nae tiqpov par gui ma. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 26-anr nae 30 keuvni, yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf yaerdan deuq-euq lmqbymr-anr gawqmuiq-eu-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-euq lmqbymr hawmuiq ni lavsav-eu mae. Nawmaf aqpoeq deuq-euq zir-anr yajawr-euq lawnmr-aq, aqyawfmaf naeq-aer gmler-awr, yaerdan deuq-anr maqsaef laer nawmaf aer-eu mae. Dawq aer lawnmr-aq, aqpoeq aqbawr deuq lof maqmr laer dzawgeuf ma, khoer maqtsaq nga laer. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqdir maqdzawgeuf nga laer dawqmuiq ngaeq-eu taef nga, yawmuiq janrgeuf-eu taef nga laer aqjox siqlar la aernar, aqyawfmaf heudeuq mae. Yeqsur nyaef-awr nae saef-euq de teumirnae, dawq ngaeqtsaq-eu, dawq ngaeq muiq-eu, aer, taef-aer maqghaq nga de. Ghawqmya ghaq aer ma, dawq ngaeq muiq yaf-awr nae siqlar ngae-aq, heulof ghae law hawr nga laer siqlar ngae-aq, ghawqshar shar ghae nya. Zawr noeqdoer nya. Jaqmyawf myawf law hawr nga, jaqmyawf law hawr nga, yawmuiq janrgeuf law hawr nga. Teumirnae, de khoerjeq aqdui maqyanr nar, Paqliqsaer hawr-eu Saqduqgaer heudeuq lof-aer nga, yawmuiq janrgeuf, dawqmuiq taef-aer muiq-awr dawq ngaeqtsaq-eu, yarkhawf maqdawr maqdawr aerkhawf siqlar ngae, dawr khoeqtaq nae jawr. Tiqpaq maqdawr maqdawr aerkhawf dawr nae jawr nar, or, maqtsaq beu arlawq. Teumirnae, taqdawr. Nar, maqdawr-eu aer khoer-aq, lafkhoer pawnae nuima bi lavshuif-awr, nuima bi lavpar-awr nae, nuijeq-anr gaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr gaq ma laer nuima khoer ya anr nga. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyawfmaf-anr pyeuflar-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf hawgeuf duq pyeufni, arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer jawr-eu aqdui yanrnya larni boftaq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq tiqghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawfmaf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Arlawq, haeq khoerjeq Paqliqsaer heudeuq Saqduqgaer heudeuq-eu garkawv boftaq-eu heu-aq, iqnan aqdui bi dzawgeuf ni, aqdui yanrnya ni gharduq nga. Nar teumirnae haeq iqnan aqdui nuima maqhuiq nya nga de. Ngar maqcoq-ir, ngar maqmr laeq-ir laer nuinanq nuiyu anr-awr nae, aqmyanluf Miqyaer-euq dawq nae, Yawshawr Saflar nae, Miqyaer-euq tsawrhaq nae maeqbawq yabif nga, maeqbawq yashar nga, yabi cawba nga, ghaq yayur nga, ya dzawgeuf nga, yamuiq lar nga, yapar lar nga. Arlawq, Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 11 kawv, nymq-mr deuvhaq arbawr-euq dawqpaeq-anr bafmawf taq-euq mae. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf turdzae-awr miqdzaq-anr bafpuiv taef-a. Arlawq, noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq maqsiq le-eu nar, deuvhaq bafmawf taq, arsaq maqsaq muiq nya. Arlawq, khoerjeq yawmuiq janrgeuf-eu teumirnae, yarkhaq dar-eu jeq maqya keuvle ni, maqbi keuvle ni, aqdui gharduq, aqdui marmar ni lafkhoer pawnae noeqpov noeqpar-eu jeq jav nga. Arlawq, teumirnae, yawmuiq janrgeuf gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir noeqpov noeqpar-awr dzeurlaf ngae, aqcawq nae mrlaeq-eu iqbax maqmr laeq ni yanr-awq. จงกลับใจ อย่าทำบาปซ้ำ ตามความผิดพลาดของคนในอดีต Aqmeq. Nymr pov yawmuiq janrgeuf gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Nawq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir ni danrkhawv khawvkaq naeq mawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูผู้รักท่าน ประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Khoerjeq haeq gar ghawqmya nan maqkeuv-aer aqma-eu arnan keuvlar laer ghae-a. Arlawq, teumirnae, khoerjeq zaq jawr-eu aqma deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Arlawq, zaq jawr-eu aqma deuq tiqpov tur naeqlaf. Arlawq, zaq jawr-eu aqma deuq tiqpov tur naeqlaf de. ขอแม่ๆ จะยืนขึ้นนิดนึงนะครับ ใครที่เป็นแม่ ยืนขึ้นนิดนึง ก็ไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้ว Arlawq, aqma arnan keuvlar if-eu mirnae, noeqpoeq noeqmuiq ma de. Aqma deuq nar yaciv yama lof-eu dur mae. Arlawq, yaciv yama yaciv yazaq-anr gaq-eu lof-aer yawqha-eu zaq-anr gaq-eu teumirnae, de khoerjeq nawqha-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq ma de. ก็ขอชื่นชมคุณแม่ทุกๆ คน ที่คลอดลูกเลี้ยงดูไม่ง่าย กว่าจะเติบโตขึ้นมา ไม่เพียงแต่ร่างกาย จิตใจ ฝ่ายวิญญาณ ช่วยให้เขาเติบโตทั้งร่างกาย สติปัญญา แล้วก็อารมณ์ ในแง่การอยู่ในสังคม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ให้เดินในทางของพระเจ้า Mirhae aqduimaf aqma deuq jawr paw aqlaf aqcawq ja ghae-awr nae guiqlanq tiqpov sharnaeq mawf nya. Arlawq de, tiqjeq maqbif nya khawf guiqlanq sharnaeq taef-a. จะอธิษฐานเผื่อนะครับ Haleluya. Aqda Miqyaer-eu, haeq gar yawfluf-eu aqma deuq-anr nawr guiqlanq bifnaeq yawq. Aqyawf ha-anr noeqpoeq noeqmuiq mir-a. Zaq ciq-eu taef-aer maqngeur, zaq cu-eu, yawqha-euq zaq mawrdo huiqlar ni taef-aer maqngeur, zaqsiq tsawrganr pov za nyani, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nyani hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nawq-euq garma-anr canni zaqdeuq-anr maeqnaeq nya-eu mirnae, aqyawf ha-anr noeqpoeq noeqmuiq ma de. Aqyawf ha-euq mawrdo jawrmuiq jawrsar dovni, nuima nuisar za laqkhaq caer ni, saflar paw nawq nae tsoftsaf-awr nae nawq-anr nae ghaq zani, ขอพระเจ้าอวยพระพรทั้งร่างกายให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้จิตใจมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดี ขอฝ่ายวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเกิดผลฝ่ายพระวิญญาณ ขออวยพระพรให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีแห่งความเป็นแม่ ไม่ใช่เป็นแม่ฝ่ายร่างกายอย่างเดียว แต่เป็นแม่ฝ่ายวิญญาณ โอ้ข้าแต่พระเจ้า เราจึงขอฝากแม่ๆ ทุกคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ อธิษฐานฝากเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Guiqlanq ma de. Lafkhawf tiqpov taev naeq kar-eu arlawq. De, arlawq, yawmuiq janrgeuf-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nawq-anr gaq-eu maqbi cawv-ir ni, danrkhawv khawvkaq naeq mawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซู ผู้รักท่าน ประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Jaceuq deuvma 91 deuvzaq 1 hawr-eu 4 aer-eu, gor duidui-eu ghaq nae zaftaq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq, baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov yajawr taef-a. Aqyawf-euq aqdanr nae nawq-anr danrkhawv khawv kaq-awr, nawr aqyawf-euq aqdanr-euq uqmov caevzaf lar taef-a. Aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-aq, nawq-euq daeqdaq duq hawr-eu tanqdaq duq pyeuf-eu mae. Nawq-euq aqdanr nae ngaq zmq ya naeqlaf, uvlanr laf, baoq huiq-eu nawr aqlaf nae mqdzer dzaqlaer maqbaw ghae lar ngae, Miqyaer jawrgar ngar zawqdaq le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngaq ghoe ma. Aqmeq. Miqyaer-euq aqdanr laer nar, shawr duidui-eu lawv-anr lawr. Shawr duidui-eu lawv-anr mqtav ghaqkhaer-euq aqdanr lof-aer janr taq-eu gar, teumirnae Miqyaer-euq dawqpae taeq ni jawr gar khoergar toeqmaeq naeqlaf-a de. Teumirnae Aqda Miqyaer aqdui-anr aqda da naeqlaf taef-aer maqngeur-eu, aqma ma naeqlaf nya-eu Miqyaer khawf pyeuf-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aernya taef-a tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir. Aqmeq. Hae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr danrkhawv khawv kaq mawf nga. Aqyawf-euq aqdanr yaciv teu tiq mawr tiq mawr-aer laer khaqdzer naeq-aer tov cae cae ngae, khaqdzer-anr maqghaq ler-a. Khaqdzer nae yabi bafdzaq-a. Aerkhawf, yazaq jawr-eu yama-aq, khaqdzer maqtov ghaq nya jeq. Aqmeq. Teumirnae aerma gaq-eu baoq lawr. Gaq-eu baoq teu arnavni huiq nga aernar, muirlar-eu jeq-anr ghaqler nya-eu baoq pyeuf nga. Teumirnae arlawq khoerjeq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr danrkhawv khawv kaq luf mae. Nar aerkhawf aqdui jir aqyawf danrkhawv khawv kaq-eu uqmov yacaev zaf lar nga. Arlawq, guv-eu jeq javlar ngae, yawqgar yawtaq caev byov. Noeqshaq-eu jeq javlar ngae, yawqgar yawtaq caev byov. Sanqpaq Yeqsur aqdanr ghawrpyaeq taq-awr nae dawqluf mae. Lar-awq, le-or, lar-awq, bur-or, ngaq-euq danrkhawv uqmov jawrlar-awq, ngar khawv kaq noeq nya. Guv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nawq-anr maqtoeqciv lar nya, maq lavtanq lavnav lar nya, nawq-anr maqciqtanq ciqtuv lar nya. Panmaeq-eu deuvma 3 deuvzaq 21 kawv lawr gui ma. Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Arlawq, aqdui yaerbof heudeuq ghawqmya pov maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maeq ngae zmq-eu yaerbof tsaq mae, zawr muiq mae. Aerkhawf aqdir aernar, yaerbof heudeuq de, Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu dawq-a. Maqjan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq maqngeur-a. Jan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq-a. Jan-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae aernaeq nga aernar, cawqcawq-eu arbar khoer-a. Cawqcawq mawfnya bur-or, cawqcawq mawfnya le-or, ngaq-anr larghov pan-awr nae cawq bi cawqlar naeqlaf-awq. Nar cawqcawq lar nga. Haeqgar hawsher ardanqbae ngae-aq, Yeqsur aqdui-euq daqyan pyeuf-eu mae. Aerkhawf cawqcawq cawq nar, Yeqsur-aq nymrsanr pyeuf-awr aqdui daqyan ya pyeuf nga. Haeq ardanqbae ngae-aq, aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Arlawq, nawq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Nawr nymrsanr geuf-awr ngar daqyan luf-aer, nawr aqjox-aer bigeuf naeqlaf nar ngar khoerlof geuf-awr. Aerkhawf aqyawf naeq-aer cawqcawq cawq nar, nymr khoer nymr aqsurghaq-euq pyeuflar nga. Miqyaer-euq pyeuflar ngae, haeqgar aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a jeq. Nawr khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aernar, ngar yawsanr geuf-awr nae nawq-anr bidzaq bidawr ma laer. Aqsurghaq arcuiv bidzaq nya dzaeq jeq-aq, aqdui aqyawf-anr bidzaq nya dzaeq-a laf maqngeur nar, Miqyaer aqdui-anr bidzaq nya dzaeq-a laf. Aqmeq. Daef teumirnae, aqyawf naeq-aer cawqcawq nar, nuima tmqjawv ghae jeq, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuima zifdan ghae jeq za mae arlawq. Aqyawf-euq lafkhoer noeqtmq jeq jav-awr nuisar of-eu jeq jav-eu mae arlawq. Teumirnae aqyawf danrkhawv khawv kaq gar uqmov aqdui caevzaf lar kar-eu. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiqnyiq smr. Nawq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir ni danrkhawv khawv kaq naeq mawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูผู้รักท่าน ประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Tiqkawv lof tur-anr nae tiqpov par gui ma. Arsaq saq-eu pov. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 37 nae tiqnyiq smr. Yeqlursaqlaeq-or, or Yeqlursaqlaeq, nawr yaerdan deuq-anr saef-awr, nawr jawr-eu gar bi oe-euq deuq-anr khawf khaqlo nae bisaef-euq mae. Yaciv yama yazaq deuq-anr danrkhawv khawv uiq-eu lof-aer, ngar nawq-euq zaqdeuq-anr armyav pov khawv uiq mawf-eu khawf, nawmaf maqbi khawv uiq naeqlaf-eu beu. Hawtaq de, nawmaf-euq nymr-aq, yabi byaerdzae-awr nymr tsoeq tsoeq-ir taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oeluf-eu ghaq guiqlanq huiqluf laer nawmaf maqaer-euq khoerkeuvni, aqkar nar nawmaf ngaq-anr maqpar yamawr-ar. Nuir nya taef-a arlawq. Yeqlursaqlaeq-or, Yeqlursaqlaeq-or laer aernar, Yurdav tsawrhaq-or, Yurdav tsawrhaq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq-or laer aermawf nga. Aqkaqzaq-or, Aqkaqzaq-or laer khawf aermawf nga. Kalizaq-or, Kalizaq-or laer khawf aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq laer kur nga. Aqyawf danrkhawv khawv uiq mawf nya jer. Danrkhawv khawv kaq naeq mawf nya jer. Hawpir mawf naeq mawf nya jer. Hawlanr naeq mawf nya jer. Aerkhawf, hae teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu kurcawq-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar nawq-anr danrkhawv khawv kaq naeq nya. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu or-iq, arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq nar, aqjeq nga laer aernar, aerkhawf, nawmaf maqbi khawv uiq naeqlaf-eu beu. Aerkhawf, nawr maqbi khawv kaq naeqlaf-eu beu. Teu-aq, ghawqshar shaq-aer ghaelar paq-aer ghae dzaeq dzaeq-eu jeq. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Arlawq, khoer baqda mirnae, nawmaf-euq nymr, nymr laer aernar teu, khoer Irsaqleqlav tsawrhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf aer nga. Aqyawf ha-euq nymr khawf aer nga. Nar aqyawfmaf-euq dzoeqdzaq-anr khawf aermawf. Hae, Sanqpaq Yeqsur janlar lawnmr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq maqya byav-ir-a de. Sanqpaq Yeqsur heu AD 33 khof-anr aerghaq-eu taf nar, AD 70 khof-aq, Irsaqleqlav mirkhanq bi deuvcawv jir, Yeqlursaqlaeq meuq bi deuv pyav jir, uqduq tanqnymr bi deuvcawv jir-awr bi keuq dzae jir-awr ราบเป็นหน้ากลอง. Teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf yawqha-euq nymr byaerdzae-awr nae yaqkhav bi yaef geuf-aer mirkhanq doeni jawrbyan-ir-awr nae, aqyawfmaf-euq dzawr khanqdzanr lafkhoer nymr tsoeq tsoeq-awr aqcawq nae bi yurgeuf-awr nae, tiqpar 948 khof-anr taef-aer haw ghoflar-awr nae mirkhanq teq lar. Teumirnae, hae, aqyawf-anr maqhageuf nar arsaq maqsaq muiq nya. Nawq-eu nymr, nawq-eu uqduq tanqnymr, nawq-eu tsawrjeuq tsawrca, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu dzoeqdzaq, nawq-eu jeqbir teu-aq, yabyov-ir taef-a, yabyav-ir taef-a laer aer-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf ni-eu, iqnan aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq-anr guiqlanq huiqluf, guiqlanq huiqluf laer aernar jaceuq ma laer khawf aermawf-a de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu arnan maqngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer Yeqsur-anr maqya mawr-a laer aermawf-eu mae. Teumirnae yawmuiq janrgeuf gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiqjeq smr. Nawq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir ni danrkhawv khawkaq naeq mawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูผู้รักท่าน ประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 37 tiqkawv lof gui kar-eu. Yeqlursaqlaeq-or, Yeqlursaqlaeq, nawr yaerdan-eu deuq-anr saef-awr, nawr jawr-eu gar bi oe-euq deuq-anr khawf khaqlo nae bisaef-euq mae. Yaciv yama yazaq deuq-anr danrkhawv khawv uiq-eu lof-aer, ngar nawq-euq zaqdeuq-anr armyav pov khawv uiq mawf-eu khawf, nawmaf maqbi khawv uiq naeqlaf-eu beu. Hawtaq de, nawmaf-euq nymr-aq, yabi byaerdzae-awr nymr tsoeq tsoeq-ir taef-a. Arlawq, Yeqsur-anr maqhageuf-eu mirnae, Yeqsur nae danrkhawv maqbi khawv kaq-euq mirnae, Irsaqleqlav mirkhanq de, jav byav-ir-aq, 2000 khof dawqpae. Arlawq, AD 70-anr nae AD 1948 khof-anr keuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq mirkhanq maqbaw, sanqpaq maqjawr, dzoeqdzaq maqjav ni-euq yajawr-aq. Teumirnae, hae iqnan aqdui ngar Miqyaer-euq zaq ma, Kalizaq armur ma laer aer lawr khawf ni-euq, Yeqsur nae danrkhawv maqbi khawv kaq nar lawr. Yeqsur aerdawq maqnarhaq geuf nar, arsaq maqsaq muiq nya. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni gui ma. Aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq-anr oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Haleluya! Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 17 hawr-eu deuvzaq 20 heu-aq, byov-ir-euq aqnyir ghaq-euq garkawv mae. Arlawq, aqnyir ghaq byov-ir-awr nae ba, aqzaf cu cu jawr-ir-awr nae nar, ghoflar ngae tiqjawr. Arlawq, tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, aqyawf noeqganr lar-awr heulof-aer aer-eu mae. Ngaq Da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq-aq, hawq dzaqdaev lof-awr par dzaeqlar-a siq. Aerkhawf, ngar maeqsaef shaw-iq mir-a. Khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaertaeq taq-awr maeqsaw saw-euq mae. Hae, deuvzaq 17-anr nar, arlawq, aqyawf noeqganr lar-euq mae. Noeqganr lar-euq aer sher. Noeqganr lar ma aer sher. Noeqganr-awq aer sher. Yawmuiq janrgeuf janrgeuf-aer taqjawr, jaqmyawf-eu lafkhoer taqjawr, jaqmyawf-anr anr taqdaef, noeqganr lar-awq. Arlawq, hae, aqli ghaq jaqmyawf-eu lafkhoer daef-ir mae. Arlawq, maqnoeqganr ni daef-ir-eu aerkhawf noeqganr lar mae. Teumirnae noeqganr-eu aer-eu teudawq-aq, zawr huiq-eu zawr muiq-eu dawq mae ni. Hae, aqyawf noeqganr nae ghoflar ngae tiqjawr, aqda ngaq jeq janr-euq mawrlar. Aqda ngaq jeq janr-eu aqjeq jeq nga. Tiq, hawmawr. Nyiq, ghawqshaq gaq-awr. Smr, caevghae-awr. Oe, byaertaeq-awr. Ngaq, maeqsaw saw-euq mae. Hae heu arbar heu Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr nae aryamq bif-eu Miqyaer nga laer mawrlar mae de. Miqyaer iqnan aqdui aqgeu tiv-aer jawrluf la laer hawmawr-eu taef-aer maqngeur-eu, ghawqshaq gaq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf caevghae lef-eu mae. Hae, darkawq lafyaq-anr caevlef-awr nae, aqda caev-eu tsawrmawq mawq-ir caev-eu maqhaw muiq-a. Aerkhawf maqhaw muiq gar maqguv. Aqyawf caevghae lef-awr nae aqjeq laer byaertaeq-awr maeqsaw saw-eu mae. Gaqma de, ngaq-euq zaq-or, ngaqli-or, aqbur-or, gaqma de laer aqyawf maeqsaw saw naeqlaf-eu mae. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awq. Aqzaf lof-aer daef-ir-euq, aqzaf lof-aer baeflaf-eu, aqzaf zaqdzar zaqdzaq jawr-ir-euq khawfni tiqjeq maqngar, noeqganr lar-awr nae ghoflar-aq yawmuiq nga laer Miqyaer aerluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq janrgeuf gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer aer ma. Tiq nyiq smr. Nawq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir ni danrkhawv khawvkaq naeqmawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูผู้รักท่าน ประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Arlawq, Yeqsur-anr hageuf-awq. Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar. Tiqkawv lof tmr ma lawq. Mirnae yawmuiq janrgeuf-eu gar nae dzawgeuf-eu arlawq smr jeq. คนหน้าซื่อใจคด เราถอดบทเรียนสามอย่าง arlawq. Aerkhawf ni-eu, Yawmuiq haeq gar heu arcuiv tser mr hawsher, arcuiv yawkawr kawr ir ma de. Yawmuiq, nawr yawmuiq janrgeuf luf-eu nya laq laer. Aqyawf siqlar yawmuiq janrgeuf nar tiq, yawmuiq nga laer bi hawmawf-eu nuima. Yawmuiq nga laer bi hawmawf-a. Nyiq nar, aqcawq-anr sheuqbanq-eu mae. Paqliqsaer Saqduqgaer deuq aqcawq-anr sheuqbanq-eu mae. Smr, yaerdawq yurpyawv-eu mae. Miqyaer-euq dawq tiqjeq laer aertaq nar, yawqjeq yawq-aer yurpyawv-eu mae. Oe, lafnyir paw taef-aer taqhuiq-eu mae. Lafnyir paw hawr-eu yawzaq jeq-anr taqhuiq-eu mae. Ngaq, yawtsaq jeq ngaeq gar nuima paer-eu mae. Maeq gar maqnarhaq geufmawf-a. Paqliqsaer Saqduqgaer deuq Yeqsur ngaeq gar nuima paer-awr nae nyaef-awr tafsaef-eu mae. De khoerjeq, nawr yawmuiq janrgeuf nga laer aqjox mawrlar la aernar, maeqnaeq ngae maqha geufmawf-eu. การไม่รับการเตือนสอนเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งของคนน่าซื่อใจคน De teumirnae nawr nuinanq nuiyu anr-awr nae maeq gar narhaq geuf-eu teu-aq, yawmuiq maqjanr geuf nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a. De nawr laeq-ir-euq laeqbymr maqtawv, yawlaeq nga maqtsaq nga laer aer, maqlaeq nga, maqbanq nga laer aernar haeq khoer yawmuiq janr geuf. Heulof aerlar gar saqlaq tiq ghaq-anr aernaeq le nga. Saqlaq-awr nawr-aq nyiq laeq laeq nga. Tiq laeq-ir-eu, nyiq laeq-ir-eu khawf maqlaeq laer aer mirnae nyiq laeq laeq-ir nga. Teumirnae nyiq laeq taqlaeq. Laeq-ir nar laeqbymr tawv-awr nae nuinanq nuiyu anr-awr nae hageuf gar Miqyaer iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Nawr iqbax maqshar pyaeq nar Miqyaer iqbax maqpyaeq nya. Iqbax maqpyaeq nar beu iqbax nafnaf-aer yadaef nga lawr. Iqbax nafnaf-eu haeq teu mae. Yawmuiq janr geuf-eu teu-aq arsaq maqsaq muiq nya de. Kof jeq tiqjeq lawr. Arsaq saq ngae yarkhaq yabi dar-eu mae. Yawmuiq janr geuf-eu teu yarkhaq dar-eu jeq keuvle luf-a de. Yarkhaq dar-eu jeq jav. Teumirnae yawmuiq janr geuf-eu teu-aq arsaq maqsaq muiq nya lawr. Teumirnae yawmuiq janr geuf-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, yawmuiq janr geuf-eu tsawrhaq yawnyir jeq hawr-eu lafnyir jav-eu jeq-anr taef-aer taqhuiq-eu mae. คนน่าซื่อใจคดนั้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เล็กและอยู่ภายนอกมากกว่า Teumirnae yanr de, aqdui yawhuiq jeq-anr yataq huiq-a. Miqyaer-euq dawq-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-aq huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-anr cantae-aq huiqdzaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdir noeqpov noeqpar-awr dzeurlaf ngae, aqcawq nae mrbaeq mrlaeq-euq iqbax maqmr laeq ni yanr-awq. จงกลับใจ อย่าทำบาปซ้ำตามความผิดพลาดของคนในอดีต Aqcawq laeq-ir gar haw-awr nae hawgeuf dzawgeuf-awq taqpar mr laeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nawq-anr gaq-awr maqbi cawv-ir ni danrkhawv khawvkaq naeq mawf-eu Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูผู้รักท่าน และประสงค์ที่จะช่วยท่านให้รอดจากความพินาศ Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, haeq ngar nawq-euq danzar dan-awr nae nawq-eu dawq yangaeq dzeur ghaq-euq ma. Yawshawr saflar aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kali naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq aqyawf ngaq ha-eu daefzir lafkhoer yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf aqgeu jeq anr nar, ngaq ha-anr bi ghaqler naeqlaf. Yawmuiq maqjanr geuf ni shawrjaev ni-euq lafnyir paw taef-aer maqngeur, lafkhoer paw khawf, yawzaq jeq-anr taqhuiq-eu navmaqtser yawhuiq jeq-anr taqhuiq. Aqda-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav, nawr janrnya mae. Teumirnae nawq-eu dawq zmq-awr nae ngaq ha-euq nuima tsiqshawr naeqlaf, ngaq ha-euq nuima lavshuif naeqlaf, ngaq ha-euq daefzir lavshawr naeqlaf, ngaq ha-euq daefzir lavshuif naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae, Da-or, yawshawr saflar maeqlanq ka naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeq ni coer ov ni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-euq baoq, yawshawr saflar-euq lafsawq, yawshawr saflar-euq arsiq tiqbyan ni bimawr lar lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqduimaf dawqtsaq heu bymr car-awr nae, Miqyaer-anr par jaceuq lar kar-eu. Miqyaer-euq aqdanr uqmov, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov shawr duidui-eu lawv lafkhoer, tiq yaq jawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. yawqghaq navluf khoertav javluf-ur arlawq. Aqgar irkanr paw jawr nae hawqluf-eu deuq-anr khawf nae-aq, arsaq-eu gar saq ma arlawq. Lafnyir pawnae lar-eu deuq yawqghaq navluf ngamaf iqnan dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu jeq jav ma laer kurcawq ma. Ngamaf naeq-aer lof-aer myav mae de arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu aqyuif nyir deuq arlawq. Mqjeq-anr jar